Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeugah keu. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, teunyata na nikmat laén nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang sering tuwoe geutanyoe, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Adak bukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Andai kata hana geupeugét Nabi Muhammad, cit ka hana geutanyoe. Ban hana geutanyoe han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Meunyoe meunan nikmat nyang paleng rayeuk, Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe. Dan nyang luar biasa, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dari seukian umat-umat Nabi, 124 ribée droe Nabi, Allah neupiléh geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Meunyoe meunan geutanyoe nyoe teumasok umat nyang pilihan. Saban lagée geutanyoe geupeulahé lé Allah lam bumoe Aceh, geupeulahé lam pruet ureuëng Aceh nyang mayoritas umat Islam. Nyoe tanyoe kan hantom peureunah tarequest bak Allah. Hantom peureunah tapeugét proposal bak Allah. Hantom peureunah ta-WA Allah Taala beuneupeulahé lôn jeuet ureuëng Aceh. Tapi Allah geupiléh tanyoe jeuet ureuëng Aceh. Geupeulahé lam bumoe Aceh nyang mayoritas umat Islam. Ci tabayang tapet mata meudua meunét, tabayang andai kata geutanyoe geupeulahé lé Allah di Israel. Nyoe tanyoe malam nyoe di Israel, meusti lam pruet awak Israel geupeulahé lé Allah. Peue buet malam nyoe? Hanjeuet tabayang. Tapi kareuna geutanyoe geupeulahé lam bumoe Aceh lé Allah, malam nyoe meusapat geutanyoe dikeue rumoh Allah nyoe sama-sama dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Óh lheueh neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe keuh bak patéh nyoe geuboh nan iman. Ya, nyoe keuh nikmat iman. Teududoe nibak nyan, tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Teududoe barô geuboh nikmat laén. Teumasok bak malam nyoe nikmat umu. Nyang keu ngon umu nyan tajak bak dakwah. Ci neueu lam kawan nyang hana umu, hana geujak lé. Lheueh geubi nikmat umu, geubi nikmat sehat. Maka malam nyoe na nyang umu panyang tapi hana sehat, han geuteumeung jak cit. Ya, neukalon geuboh nikmat sehat. Lheueh geuboh nikmat sehat, geuboh nikmat keuseumpatan. Maka malam nyoe na nyang hana geujak cit, umu panyang, sehat badan, tapi hana keuseumpatan. Maka nikmat keuseumpatan. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe, saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada gurée-gurée geutanyoe ban bandum, istimewa kepada gurée lôn tuan Abati Junaidi nyang na di teungoh-teungoh geutanyoe, juga kepada gurée-gurée nyang laén, pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majelis taklim. Juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imam rawatibnya, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe, baik Geuchik jinoe atau Geuchik awai, juga Bapak Geuchik gampông-gampông laén nyang ka hadir bak teumpat nyoe. Juga penghormatan lôn tuan kepada panitia dakwah dan seluruh jajarannya, dan meunan cit istimewa kepada Bapak Camat geutanyoe beserta unsur muspikanya, Bapak Kapolsek, Danramil atau Babinsanya, juga penghormatan lôn tuan kepada Imum Mukim, juga kepada Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông Meunasah Peuuek nyoe. Jadi, jameun ka geukheun-kheun lé ureuëng tuha kamoe sideh, bak lét boh peuuek ro breueh lam umpang. Rupanya ilôn lôn pike puta peuuek-peuuek, rupanya malam nyoe barô trok meurumpok peuuek. Juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada Teungku protokol nyang ka geuhinan lôn tuan. Bék ôk duek neupeubeuet efek. Satu. Satu. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe sama-sama tahadir bak teumpat nyoe peue tujuan? Tajak deungoe dakwah. Jadi dakwah malam nyoe keu lôn nyang dakwah. Soe lé ureuëng soe cit nyang ka jiundang ku, peue droeneuh keu geulantoe kon cit. Artinya malam nyoe mandum-mandum tanyoe nyoe teungoh dakwah. Teungoh dakwah. Dan dakwah itu diperintahkan oleh Allah. Dalam Al-Quran, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Ajaklah manusia kepada jalan Tuhanmu bil hikmah, dengan kebijaksanaan, wal mau'izatil hasanah, dan dengan nasihat nyang gét. Meunyoe meunan dakwah nyoe, ubena nabi neukirém lé Allah nyang keu geuyue dakwah. Nabi-nabi geujak dakwah. Dan dakwah nyoe singoh geutanyong, mandum geutanyoe geutanyong di akhirat teuntang dakwah. Geutanyoe nyoe, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Nyoe geubangkét tanyoe. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair." Hendaklah kamu, beuna geutanyoe saboh umat neukheun lé Allah Taala, yad'una ilal khair, nyang meupakat ureuëng, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf." Geuyue peurintah bak buet gét, "Wa yanhauna 'anil munkar," dan geuyue teugah keumungkaran. Meunyoe meunan tugaih tanyoe. Tanyoe di akhirat, nyoe tajak sama-sama ilée u blang Padang Mahsyar malam nyoe, untuk meunyoe hana paih tagisa lom. Watée tabeurangkat lam Padang Mahsyar, aci neubayang tanyoe, tabeurangkat lam Padang Mahsyar kiban gambaran. Teubayang tanyoe, ci neuduek malam nyoe tapet mata kiban tanyoe lam Padang Mahsyar, ci neubayang. Nyoe meunoe bayangan tanyoe lam Padang Mahsyar, jak meuron-ron ju meunan, jak sabe-sabe nyoe. Nyoe meunan bayangan. Nyoe. Meunyoe lagée nyan bayangan, saban ngon bayangan lôn. Kon. Tanyoe lam Padang Mahsyar peurtama meundaki. Meuploh ribée thon ureuëng ék ilée phon. Ék sabe-sabe. Na ureuëng sikha rauh geuék rhot. Na ureuëng watée ka troh u ateueh rhot. Na ureuëng ceupat that-that geuék. Watée lheueh geuék meuploh ribée thon barô meudatar. Blang Padang Mahsyar, meudatar. Peurjalanan meudatar sabe-sabe meuploh ribée thon, alheuh nyan meunurun. Meunyoe meunan ureuëng lam Padang Mahsyar persis lagée gon bola. Nyang meunan ureuëng lam Padang Mahsyar. Kon jak meuron-ron mantong meunan. Meunyoe jak meuron-ron, ju jak teupat meunan, lôn tuan rasa lakée meuáh nyan awak-awak Danramil lé keu. Sabab ureuëng nyan na latihan. Teuga ék geujak. Tapi kon, alheuh nyan tidak semulus nyang geutanyoe bayangkan. Lam Padang Mahsyar nyan na pos jaga, basa tanyoe pos pemeriksaan. Saban lagée tanyoe lam darurat militer keunan. Lam darurat militer tabeudôh tajak dari Sigli keunoe Kumang Tanjong na pos meulapan boh. Ijaga sagoe nyoe, ijaga sagoe jih, ipeuriksa soe nan, keumana tujuan, keumana kan? Watée lôn tuan jak-jak dakwah lam darurat militer, na nyang ituléh pos-pos hantu ituléh. Pos hantu, bak-bak hantu payah meulapor. Jadi tidak semulus yang kita bayangkan. Meunyoe meunan lam padang mahsyar na pos nyang pertama, pos iman. Geupeuriksa teuntang keuimanan tanyoe. Nyata kata apa-apa beureukat rukun iman, amantu billah, amantu bir rasul, percaya kepada Allah, percaya kepada Nabi, percaya pada malaikat, percaya pada kitab, percaya, percaya. Hinan geupeuriksa. Meuploh ribée thon inan. Meunyoe han glah ka keuinan bak pos nyan ju meukeumah. Teubiet bak pos iman na pos Islam. Geupeuriksa tanyoe teuntang Islam. Peue Islam nyan. Itanyoe uroe nyoe mantong sampai ka tuha teuh Islam itu Islam, I Isya, S Subuh, L Luhur, Luhur. A Asar, M Magrib. Nyan Islam. Meunyoe nyan Islam, ata neumé TK. Peue Islam nyan, imtisalu awamirillah wajtinabuhu nawahihi. Nyan Islam. Menjunjung tinggi perintah Allah dan meninggalkan semua larangannya. Lolos geutanyoe bak pos Islam, teubiet hinan pos puasa. Geupeuriksa puasa geutanyoe ubé nyang ka tapuasa. Na beutôi puasa geutanyoe, teugi puasa sibuleuen, sibuleuen 30 uroe, geutanyoe tapuasa 3 uroe. Uroe raya meusigoe ngon gob. Meunyan jan si awai tanyoe lôn teubiet teuh uroe raya. Cok mik teugom di meulasa, Allahu Akbar, Allah. Tapike kan ban sibuleuen geupuasa, padahai teuh bak peurumoh tok 3 uroe puasa. Teubiet bak pos Islam, tanyoe na pos puasa, na pos jakeuet. Nyang geupeuriksa jakeuet. Dub na jai ureuëng hana boh jakeuet. Andai kata mandum tameuboh-boh jakeuet, nyoe lakée meuáh, di Pidie bak geutanyoe jithée Pidie lumbung padi, ke? Lumbung padi. Luwah that-that blang di Pidie. I Bireuen nyang na blang blah déh sagai, tanyoe blah déh, blah déh blang. Andai kata ureuëng jak u blang nyan geuboh jakeuet mandum, boh jakeuet ureuëng jak u blang, dub noe jai Pidie, hana ureuëng gasien di Pidie, hana. Mandum taboh jakeuet. Meuseujid ék tapeugét ngon jakeuet, dayah ék tapeugét ngon jakeuet, ureuëng gasien ék tabantu, aneuëk yatim udeb seunang. Nyan barô rak blang, galom tapeugah rak meukat. Dub na jai toko-toko nyang na di Pidie. Dub na le perusahaan di Pidie, andai kata mandum boh jakeuet, masya Allah, kaya raya tanyoe. Maka geupeuriksa pos jakeuet. Teubiet bak pos jakeuet geupeuriksa pos haji. Nyoe keuh inoe nyang na pre ureuëng gasien. Nyan ureuëng gasien lewat, rak pos nyan lewat ju hana piôh. Sabab meunyoe geujak peuriksa ureuëng gasien lé malaikat geujak tanyong tang haji, ban geutanyong na jak u tanoh suci. Geuseuôt lé ureuëng gasien, peue tanoh suci, meu tanoh mirah hantong geujak. Nyan hinan lewat ureuëng gasien. Nyan inan ka pre saboh pos. Ureuëng kaya inan meutamong ju inan. Kôb jai ureuëng kaya-kaya nyang hana jak u haji uroe nyoe. Alasan macam dum tanyoe alasan. Tidak dalam panggilan Allah. Dalam panggilan Allah, meunyoe geujak malaikat maut geudong bak bah pintoe, malam nyoe geubeurangkat. Moto Avanza i rumoh, Innova i rumoh, Pajero Sport na, Honda lhée boh. Nyoe i Keumang Tanjong nyoe, i Meunasah Peuuek nyoe malam nyoe, na ureuëng i rumoh geuh lhée boh Honda. Honda-Honda rayeuk. PCX na, Vario na. Alheuh nyan putai kheun Scoopy na, na ureuëng inoe. Meunyoe hana patéh, lôn peuleueng mic gata euak. Taba polisi, meunyoe ka lagée lôn peugah, drop lôn peue masalah. Ya kan? Rumoh taméh rumoh tarelip. Aleue rumoh han sép ngon seumén, pakai keramik, granit tapakai nyang meuhai. Lam rumoh tanyoe na AC. TV rumoh ubé tika balot manyét. Leungkap barang lam rumoh. HP rumoh nyang lakoe dua boh bukèe HP. Ureueng agam. Nyang taeu HP na nyang model buka lagèe buka kitab Masaila nyan. Samsung Ultra itu. Nyang tatanyong padum yum nyan, Pak? Murah nyoe, nyoe promo Teungku, uroe nyan lôn cok. Lhèe limong. Lhèe limong peue, Pak? 35 ribèe, kon 35 juta. Promo 35 juta. Saboh tiket jak umrah. Meusi geujak u haji nyang geujak titip laju 35 juta ka teubiet nomor porsi. Tapi hana mampu peugah, gohlom na panggilan Allah. Han ék jak u Tanoh Suci nyan. Maka jak u Tanoh Suci nyan memang khusus panggilan Allah. Lakèe meu'ah, Pak. Pak Danramil, Pak Kapolsek. Teumeukeue-keue julông keu. Ureueng nyan ka itanggong lé peumeurintah dumpeue, sakét tamong rumoh sakét gratis, Pak, kan? Gratis. Ipeuduek bak kama VIP. Nah, meunyoe ureueng nyan. Meunyoe tanyoe sampéng kama manyèt ipeu. Tanyoe peunyakét jantong, i sampéng kama manyèt. Barô phon tatamong, ipeutamong awak kecelakaan. Laka lantas ipeutamong, brom ipeutamong. Ban taeu nyan hina ka meutot-tot. Simalam di inan dua boh ipeuteubiet manyèt. Tanyoe jantong. Abéh dua boh nyan nyang keulhèe nyang keuju tanyoe ju. Tapi aparat pemerintah nyoe, mohon maaf, bukan melecehkan. Kamar VIP. Bajèe itanggong lé pemerintah. Peurumoh itanggong sakét, peurumoh sakét gobnyan bak rumoh sakét. Sithon meunyoe lhèe pasang bajèe, lhèe pasang sapo itanggong. Aneuk itanggong, breuh itanggong, rumoh dinas ibi. Meunyoe ka rayeuk bacut, moto dinas ibi, Pak, kan? Dumpeue ibi lé pemerintah. Tapi u Tanoh Suci hana geujak. Ho neuneuk jak droeneuh, ci neupeugah. Ho neuneuk jak. Idroeneuh buet neuwét-wét, péng ibi lé pemerintah, dumpeue itanggong. Tapi meunyoe seumpat u Tanoh Suci hana geujak, rugoe that-that udép. Nyoe lakèe meu'ah, Pak, droeneuh aduen lôn. Nyoe kon lôn jak seumalèe droeneuh lam kawan ramé. Mudah-mudahan ngon neuwoe nyoe teuingat keu sabé keu lôn. Ukeue neuingat, beutôi Teungku Wahid peugah, neujak u Tanoh Suci. Mudah-mudahan nyoe aparat-aparat, Bapak Babinsa, Danramil, Kapolsek, beuhaji mandum lakèe bak Allah. Amin. Nan cit Pak Camat. Ha, kan? Nyoe naseuhat aneuk neuh, Pak, malam nyoe. Droeneuh Pak Polisi, naseuhat adoe neuh malam nyoe. Nyoe keuh tujuan tajak dakwah. Singoh di akhirat nyoe geupeuriksa lé Allah. Nyan nyang jeuet masalah. Uroe nyoe kamoe neupeuriksa droeneuh. Tapi di akhirat droe-droe neupeuriksa lé malaikat. Hana tuho cen. Nyoe keuh bak pos nyoe meutamon, bak pos haji meutamon ureueng-ureueng mampu. Teubiet pos haji nyan jak lom beurangkat meuploh ribèe thon di penghujung daripada katoe ngon nuraka ngon syeuruga, na pos dua boh teuk. Peue pos nyan? Pos amar ma'ruf. Geutanyong lé malaikat, na peureunah yue gob bak buet gét? Maka nyang geutanyong. Jadi kon hanya tugas abati mantong pakat gob bak buet gét, kon. Mandum geutanyong, geutanyong bak tanyoe, na peureunah kayue gob bak buet gét? Paleng kureueng dalam udeb tanyoe, iazan di masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tanyoe lam keudè kupi, cukéh ngon, hai, jak meuseujid dak. Ka glah dia. Keu masalah hana ijak, nyan urusan jih. Ata alasan ureueng ka macam kan, uma hanjeuet kujak. Pakon, ileue hana paih. Ileue hana paih, padahai ubé raya geusok ileue yah geuh, tapi hana paih ubak. Tapi paleng kureueng tugaih geutanyoe, buyak hai tajak. Meunyoe pak polisi cit na tugaih lom, geukheun lom bak ureueng po keudè, peulon TV. Tôb keudè siat, 10 menit tôb keudè, jak keudeh bak meuseujid. Jak taseumayang. Bak simalam, pih lé na ipék-ipék bak TikTok nyoe. Bak simalam lôn tuan dakwah daerah Gurugok. Daerah Gurugok. Di Gurugok nyan nyang terkenal sate Apaleh kan? Sate Apaleh. Keubeutulan malam nyan lôn tuan dakwah bak gampông Sate Apaleh. Kon bak keudè, tamong dalam gampông nyan. Di sampéng meunasah lôn tuan dakwah na dayah. Pimpinan dayah nyan muda that ureuëng geujak bak dakwah lôn. Duek ceurita deungon lôn malam nyan. Rupanya gobnyan geubeuet bak Abu Keutapang, Abu Balah Keutapang nyang di Nisab, nyang keuramat nyan. Ahli nyan gobnyan pernah geubeuet bak Teungku Sanusi nyang dakwah-dakwah jameun ka almarhum. Abéh dakwah malam nyan geukheun bak lôn, "Teungku Walid," ilôn ka hôi-hôi gob Walid, ka keu Walid. Bunoe sampai na kheun soe bunoe, protokol bunoe. Gah nyang Al-Mukarram, Al-Ustad. Oh, Pak Camat kan kheun. Al-Mukarram Al-Ustad Teungku Abdul Wahid. Untông hana geutamah al saboh teuk, nyang geukheun almarhum ka meuramat. Ilôn lôn preh-preh Pak Camat geukheun almarhum Teungku Abdul Wahid. Berarti korban TikTok cit Pak Camat. Bak TikTok lôn ka almarhum juga. Jadi, abéh dakwah geukheun lé teungku nyan, "Walid, tajak jieb ié bak keudè, Walid. Tapajoh bubu lom, lôn peugah lôn bèk lé ka teungoh malam." Kheun siat mantong ka jieb kupi wan. Hana lôn tu'oh tulak lé kareuna pimpinan dayah, lôn kheun gèt gurèe. Beudôh jak jieb kupi lom bak keudè Apaleh nyan lom. Lôn tanyong bak gobnyan, "Apaleh nyan nyang teuh?" Hana lôn turi Apaleh nyan. Geuseuôt lé gobnyan, "Apaleh Teungku, gobnyan sigohlom meugreb geujak u meuseujid. Lheueh seumayang meugreb, geupreh Isya. Abéh Isya geubeudôh geujak woe. Jareueng gobnyan geujak u keudè." Geukheun lé gobnyan, "Lôn Walid meulintèe Apaleh." Gobnyan meulintèe Apaleh. Karab meuramah lôn. Lôn tanyong bak gobnyan, "Nyoe keudè nyoe nyang meutuléh Sate Apaleh nyoe, nyoe keudè gobnyan mandum?" Geuseuôt lé gobnyan, "Kon, keudè Apaleh nyang pat saboh pintoe sagai." Jadi nyang laén nyan geurubak-geurubak Apaleh. Geurubak sate nyan ata Apaleh mandum. Keudè-keudè gob. Gobnyan ikeue sagai geumeukat sate. Jadi teubajoe ié nyan ata keudè. Rupanya ramé that-that awak meukat sate nyan, aneuk-aneuk miet muda. Geuceurita teuh lé meulintèe nyan bak lôn. Nyoe aneuk-aneuk muda nyoe Walid, poh 11 malam tôb keudè mandum. Abéh tôb keudè, nyang lajang-lajang woe u dayah. Geubayeue gaji simalam sigoe bayeue gaji. Simalam sigoe bayeue gaji. Tapi aneuk miet muda nyan woe u dayah. Di dayah geupeugöt keu balè saboh khusus awak meukat sate mandum, hana jampu ngon aneuk miet. Singoh suboh beudôh seumayang suboh. Mandum seumayang suboh, lheueh seumayang suboh beuet siat. Abéh beuet barô geujok gaji. Meusi hana ijak keunan jak éh hana ibeuet, ka keuh hana gaji. Nyan mantap. Uroe Jumat, uroe Senin, pre awaknyan jak beuet. Beungoh jak beuet, trok bak nyang ka na peurumoh jak beuet. Di dayah awaknyan beuet. Trok bak aléh ba ibeuet lom keulayi. Na nyang aléh ba hanjeuet, peubeuet keulayi. Jadi geubayeue gaji watèe item jak seumayang, watèe item beuet geubayeue gaji. Nyan barô jeuet keureuja. Sigoe hana ijak peuringatan, dua goe peuringatan, lhèe goe palang merah, out, keuluar. Lhèe goe hana ijak bak beuet geupeucat. Kok jai ureueng gara-gara nyan jak beuet. Masya Allah. Man a'ana ala ta'ah fahuwa syarikullah. Ureuëng nyang tulông keupada buet gét, ureuëng nyan beusyarikat. Ureuëng nyan ikat kongsi. Tatulông gob bak buet gét, saban lagée tanyoe peubuet gét. Malam nyoe droeneuh nyoe dakwah nyoe kon lôn sidroe meureumpok pahala gara-gara dakwah. Ureuëng po son, gara-gara na son jeuet tapeugah haba. Ureuëng khanduri, Pak Camat rayeuk that andil malam nyoe, Pak Kapolsek. Tanyoe tapeugah nyoe deungon hasil keureuja sama. Kheun Pak Kapolsek, han jeuet dakwah malam nyoe, Teungku Wahid. Meunyoe Teungku Wahid han jeuet, hon neujak. Ambil otak? Ternyata nyoe keureuja sama mandum. Nyan, nyang keujeuet ureuëng nyang tulông keupada buet gét, ureuëng nyan ka beurbuat baik. Seubaliknya, "Man a'ana ala maksiat, fahuwa syarikul lah." Ureuëng nyang bantu bak buet brok, ureuëng nyan meusyarikat, roh brok, buet brok, brok cit. Walaupun hana roh peubuet nyan. Contoh, judi online uroe nyoe meurajalela. Jameun di Peuuek nyoe na cit judi, lakée meu'ah. Awai-awai meujudi hana saban ngon jinoe. Jameun geumeusam-meusam meujudi, u likot seunumpok padé gob. Na deungoe mi? Droeneuh nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab siat. Nyang seungab ngon dot neubi dot, nyang seungab ngon dik neubi dik. Dan neubi dot ngon neubi dik, hai tem seungab neucok neugidua. Nyang umpat lagée pasar malam nyan. Ka? Na deungoe mantong mi. Ureuëng bantu maksiet, maksiet. Judi jameun ôn trup. Judi jameun puta péng. Kring puta péng tôp. Tong sin, tong sin. Nyang judi jameun. Tong sin tagai. Hana sin, hana shin, hana sad, hana dad. Watée ka abéh mandum baru wassalamu ya Allah. Nyang ka abéh péng. Judi awai. Judi awai malée geuh, meunyoe ieu lé aneuk miet, geupeulét aneuk miet, bék ieu gobnyan meujudi. Geumeujudi jameun han geupuwoe péng nyang u rumoh, bék ipajoh lé aneuk ngon peurumoh. Ureuëng awai meujudi mantong na meuadab cit, kan? Walaupun judi nyan dosa, tapi na adab bacut, kan? Han jeuet ikeue gob. Uroe nyoe meujudi lam keudée kupi. Duek lam keudée kupi, sôk i luweue puntông, peuék gaki-gaki malam. Prom, trum, prom, trum, teumimbak, teumimbak, macam dum judi nyan. Nyang hireuen teuh ureuëng po keudée. Gobnyan hana geumeujudi, tapi pajoh péng judi. Rata jalan ureuëng po keudée pajoh péng judi, geupeudeb wifi lé gobnyan. Tarek cok lom peuduek ngon icah HP awaknyan. Rata bangku peuduek cok. Ngon iduek awaknyan, awaknyan ijép kupi saboh glah sagai. Kupi panas jeuet keu kupi dingin. Mugreb phon kupi nyan poh 3 malam hana habéh saboh glah, maka kupi panas jeuet keu kupi dingin. Tarek cok-cok peuduek inan, bloe TV beuraya peuduek, nyan awaknyan ka nonton TV, main game simalam beungoh. Nyan ureuëng po keudée fahuwa syarikul lah, roh lam pajoh péng judi. Menyediakan tempat. Nyan, nyoe malam nyoe, nyan neupeutrok-peutrok haba nyoe. Meunyoe beungéh neuh, meusi beungéh neuh haba lôn, neujak lapor bak Kapolsek. Idon Pak Kapolsek nyang ureuëng lapor jeuet neurama. Bék na preh lé lôn idon neuh. Nyang keumakan lôn peugah dakwah bunoe, geutanyong amar ma'ruf, alèh nyan geutanyong nahi mungkar nyang di akhirat. Meunyoe ka seuleusai amar ma'ruf nahi mungkar, neueu teuk apalèh tanyoe meuploh droe karyawan ék geupeugah lagèe nyan. Pakon geutanyoe lhèe keureuja bak tanyoe hanjeuet tapeugah peuraturan nyan. Bak galon limong boh pumpa, limong droe ureuëng, limong droe nyan ci peugah peuraturan. Nyang hana ka seumayang ka jak lét ma keunoe. Bak kafe-kafe, bak keudè kupi aneuk inong peugah, sôk jilbab beugöt, rok beupanyang. Hana ka tem lagèe nyan teubiet kah bak keudè nyoe ramè that ureuëng lam donya nyoe mantong. Meunan peuraturan ci. Ikah lam inong tugaih bèk keunan bak agam hok-hok, idéh likot rhah pingan tugaih. Ci meunan peugöt. Gob jeuet lagèe peugöt. Aci neupiôh bak keudè Minang, bak keudè Minang, warong Minang, dimeukat awak Padang. Lôn kalon awak Padang, dimeukat, nyang ya agam isôk topi, bajèe-bajèe patéh. Ya inong meujilbab, watèe trôh tanyoe, "Silakan, Pak." Meutupi mandum, tapike si awak dayah, padahai kon awak meukat. Man gob jeuet geupeugah deungon pakon tanyoe hanjeuet. Maka nyang keureuja-keureuja bak keudè, ho po keudè, keureuja bak keudè, nyan meunan peugah peuraturan. Watèe seumayang, tinggalkan tôb keudè beudôh jak seumayang. Bèk buka aurat, bèk meujudi, ci peugah meunan, insya Allah gèt Aceh. Nyang meulai dakwah malam nyoe singoh tates ata nyan. Gèt. Insya Allah gèt geutanyoe. Ka, meunyoe meunan malam nyoe sama-sama tanyoe tabeudôh tajak bak dakwah. Peubuet keunoe bak dakwah nyoe. Nyoe malam nyoe nyang ka neujak nyoe peubuet. Tajak tueng ileumèe. Nya, lôn peugah teuk cara tueng ileumèe. Ureueng tueng ileumèe lhèe macam. Peurtama, na ureueng meusifeuet lagèe sifeuet tanoh. Nyang keudua, manusia nyoe meusifeuet lagèe gapeuh. Nyang keulhèe, manusia nyoe sifeuet lagèe ôn leubu. Tanoh ci neukalon tanoh, sigoe itôh ujeuen, bum, itôh ujeuen simalam beungoh. Alèh nyan ipiôh bèk itôh lé sithon. Sithon bèk itôh lé ujeuen, tabeudôh takueh lam tanoh. Na mon nyang na ie, sithon hana ujeuen na ie dalam. Bak kayèe sithon hana ujeuen udép. Nyan bak u teungku sithon hana ujeuen udép bak u. Pakon udép? Lam tanoh na ie. Bak kamoe di Arab, bak kamoe di Arab. Entang teubayang lôn ini. Di Arab, bak kurma sithon hana ujeuen udép. Bak kurma di Arab, meulipat meunan teuta-eu bainal hayah wal maut, antara udép ngon maté. Tapi bak kayèe, bak kurma di Arab udép, pakon lam tanoh na ie rupanya. Jadi tanoh nyoe rayeuk peunyimpanan. Meunyoe bahasa aneuk muda meu'en HP, rayeuk RAM miseue. Rayeuk RAM, rayeuk peunyimpanan. Jadi manusia peurtama na lagèe tanoh. Di malam-malam nyoe tabi naseuhat keu thon ukeue iceun. Nyan rayeuk RAM ureueng. Maka na lam kawan nyoe, nyoe tai lôn dakwah eunteuk na ureueng kheun lam kawan, nyan ka lheueh peugah thon ka lheueh. Uroe jih geuthat ingat kuat nyan si geupeugah, berarti gaya rayeuk RAM. Abong. Nyang keudua, manusia nyoe na sifeuet lagèe gapeuh. Tacok gapeuh tatiek lam ie bulut. Tapeuteungoh gapeuh nyan tapeuduek hana musti keunong uroe. Gapeuh nyan keunong angén mantong, thôi. Siteungoh jeuem ka thôi. Meunyoe meunan na ureueng malam nyoe lagèe nyan, lheueh tadakwah malam nyoe keu singoh beungoh iceun. Keu singoh cok uroe tanyong lé ureueng kuta geupeugah beuklam, hana teuingat ulèe kèe. Ha, nyan lagèe gapeuh bagaih tu. Nyang keulhèe nyang yo teuh manusia sifeuet ôn leubu. Nyan ôn leubu nyan jitôh ujeuen simalam beungoh. Watèe jitôh ujeuen, rupanya 5 minèt ipiôh ujeuen, tajak eu bak ôn leubu nyan, hana tinggai ie nyang bacut. Meunyoe meunan asai jikeunong ujeuen, ru ju ilèe. Na manusia model nyan. Lheueh tadakwah malam nyoe meukuboh-kuboh, ya bah tadakwah geuteubiet pintoe pageue, hana teuingat geusapeue piléh. Nyoe ôn leubu. Maka lhèe macam cara tueng ileumèe, nyang keujeuet udép tanyoe 3S. Uta 3S, nyang peurtama tanyoe nyoe saleh. Nyang keudua tanyoe nyoe salah. Nyang keulhèe saloh. Jadi saleh, salah, saloh nyang udép manusia. Toh saleh. Ureueng saleh nyoe taat. Ureueng saleh nyoe buet geuhana le. Puta buet ureueng saleh, seumeubeuet seumayang. Seumayang seumeubeuet, nyang dua macam buet ureueng saleh. Keu cuntoh bak geutanyoe uroe jih Abu di Langkawi. Abu Samalanga, Walid Nu Samalanga, Abu Mudi, Abu Kuta Krueng, keudeh Ayah Cali. Aci neukalon buet ureueng nyan peue buet. Hana le buet ureuëng nyan seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet, piôh seumeubeuet, piôh seumayang, siat geupajoh bu. Siat geupajoh bu. Itanyoe siat pajoh bu. Ureuëng nyan geuseumeubeuet geuseumayang, geuseumeubeuet seumayang, meunyoe na geuéh siat, siat geuéh. Itanyoe siat at éh, nyang inan beda. Beti. Beda-beda tipis. Allah Ta'ala geubri watée keu geutanyoe siuroe simalam 24 jeuem. 24 jeuem watée. Tapi 24 jeuem nyan geubagi lhée, ureuëng saleh geubagi lhée. 8 jeuem geuibadat, 8 jeuem geuhareukat, 8 jeuem istirahat. Nyan udeb ureuëng saleh. 8 jeuem beuribadah, 8 jeuem istirahat. Dalam watée istirahat nyan geuteumeung karang kitab-kitab keu geutanyoe. 8 jeuem geuhareukat. Tanyoe uroe nyoe han sép lé watée. Maka Allah Ta'ala bersumpah dengan waktu. Meunyoe taeu lam Quran, Allah geumeusumpah ngon watée nyang ka geubri keu geutanyoe, rugoe tanyoe han tatuoh pakék watée. Kheun ureuëng Arab, "Al-waktu kasaif," waktu bagaikan pedang. Hana takoh jih ikoh tanyoe watée. Meunyoe ureuëng kafé putai kheun, "The time is money." Waktu adalah uang. Awaknyan péng sabe-sabe lam ulée. Aci neueu na roh geutanyoe lagée. Allah geumeusumpah, "Wal laili," demi waktu malam. "Wad duha," demi waktu duha. Tapi umumnya Allah bersumpah, "Wal asri," demi masa. Puta demi masa? Demi masa itu demi jam. Demi waktu, wal asri, demi waktu. Demi jam, demi waktu, demi menit, demi detik. Ngon detik Allah geumeusumpah. "Wal asri," kata Allah, "demi waktu, demi detik itu aku bersumpah. Wal asri innal insana lafi khusr." Manusia dalam keadaan rugoe. Pat rugoe? Rugoe hana ituoh pakék watée, ubena watée teuboh. Aci neueu udeb tanyoe lakée meuáh Abu, tanyoe nyang na umu 60 malam nyoe. 60 thon aci neukali-kali neuduek sigoe dubna abéh watée padum goe tatoh ék. Toh ék mantong. Nyan watée tatoh ék padum treb abéh watée ngon toh ék. Nyan bak toh ék nyan na meuteumong iteumeung meunyoe na ureuëng nyang teungoh piek rukok, geupiek rukok teungoh geutoh ék. Meunyoe keunan Samsu Black abéh nyan sibak karab siteungoh jeuem di dalam. Toh ék abéh watée 15 menit, tapi bak peurasa rukok lam WC, abéh watée teungoh jeuem, nyang inan ka teuboh watée lam kakok ék. Geutanyoe inong dubna teuboh watée uroe nyoe i rumoh. Lalée ngon sinetron. Lalée ngon nyoe, lalée ngon jih, lalée nyan jak adak basa kamoe nyoe, basa kamoe agam teubiet malam, peuteubiet peurumoh duek bak kafe, bak kafe duek. Jak jieb espresso. Espresso nyan glah. Ubé glah ibi ié meurubok lam ceuntra keunan. Kau binoe glah. 20 ribée duek teuk, padahai eunteuk tajieb, meunyoe bit tapeuturot, lhée goe prét nyan. Bak kali keupeuet. Hana ék lé, ban tabuka ka abéh ié. Lhée goe prét 15 ribée, tapi teubeuet abéh watée sikhan malam. Khan malam. Padahai meunyoe lheueh tajieb nyang beudôh di awai ka bunoe ka, meunyoe taneuk peubuet taneuk qadha seumayang, ka lheueh seumayang 50 goe. Tapi bak duek peurasa, cok HP saboh. Pakat ngon na duek meulimong, teuh trok keunan pakat meureumpok jak jieb kupi, teuh duek na limong, meulalée teungoh HP maséng-maséng. Teuh dudoe karab abéh buka jeuet tawoe hai. Ha, keupeue cit nyang tajak duek ramé-ramé meunyoe jeuet mé HP keunan. Teuboh watée, wal asri, demi masa, Allah geumeusumpah nyang teuboh watée. Padahai 8 jeuem geuyue ibadat, 8 jeuem hareukat, 8 jeuem istirahat. Geutanyoe uroe nyoe meuistirahat mantong, han tateumeung lé bék ibadat. Istirahat ureuëng na 8 jeuem uroe. Hana lé. Hana lé. Neukalon teuk uroe nyoe kan ureuëng meu-u, ureuëng krok blang. Malam ikrok. Ipuhu lampu malam ikrok sampai suboh. Aneuk jihareukat malam, istirahat ai teuma, hana éh. Thon ukeue awak that lom. Thon ukeue ka 5 thon ureuëng-ureuëng that lom inan. Uroe malam hana geuéh gobnyan inan bak moto meu-u, moto-moto gob. Kaya geutan cit. Uroe nyoe ka jibiet moto keumukoh. Malam-malam ni keumukoh ipuhu lampu. Dalam na bak droe kadang ka na bak lôn. Nyoe tapreh-preh ukeue ureuëng seumula malam. Ureuëng inong hai tem deungoe pakai sente ulée seumula malam. Hana éh lé. Poh 4 malam, Pak, nyoe lôn keu meu'ah Pak Camat lôn peugah. Poh 4, poh 4.30 bapak beudôh sigoe, Pak. Bapak ka sering neubeudôh-beudôh suboh. Neubuka TikTok. Neukalon teuk na ureuëng mantong siaran live 4.30. Live. Poh 4 beungoh teungoh live. Seperti ureuëng inong tu. Hana éh malam. Ichat lé aneuk agam, ikheun lé aneuk agam, "Dek, belum tidur." Ijaweueb isinang nyan, "Baru kebangun." Peue baru kebangun? Ma keu meukaéh ka. Hana éh. Bak TikTok hana éh. Man peue jeuet teupeue droeneuh teungku na TikTok, ilôn hana peunah seutôt. Man lôn le lam TikTok, ilôn hana TikTok. Nyang ipeu-ipeu nyan meutuah tagob. Bak YouTube, nyang bak YouTube, Pak, mungken hana eu, Pak, bak YouTube. Ka lôn dui pasoe, Pak, kan? Ilôn hana YouTube, ku nyang gob mandum beu-ék, Pak. Nyang meunyoe kutuntut keunong, eh. Hana ilakée idin, meusaboh hana ilakée idin, Pak. Nyang ipeu-ipeu lôn bak YouTube hana ilakée idin. Na nyang ka iteumeung péng, na meuploh-ploh juta na. Na nyang sigoe, sidroe meungaku bak lôn, ilôn barô ka 2 juta siteungoh nangku. Ipeu-ipeu lôn sabé. Man teungku kon jeuet tabagi-bagi dakwah, hanjeuet. Hana lakée idin hanjeuet. Di neubagi lôn nyan ilôn na hak, hak cipta. Nyoe bak YouTube kan na hak cipta. Meusti kupeugah lôn kulapor keu iblok ata droeneuh kan. Na kitab lam moto lôn pat na kitab, kitab Tanwinul Anwar karangan Abuya Muda Wali. Abuya Muda Wali ulama bukan? Ulama. Tapi bak ujong kitab meutuléh, "Dilarang memperbanyak tanpa izin." Tak boleh meukitab. Bukan hanjeuet tapeuperbanyak. Tapi nyoe hana idin po hanjeuet. Na tom neubloe silsilah Nabi droeneuh. Silsilah Nabi tuléh dari Nabi Adam, iwateuh sampai trok Nabi Muhammad. Nah, nyan taipeugét lé dayah Cot Murong Rukuh. Nyang keu ceurita Nabi tuléh Nabi Adam, ngon keuturonan Nabi Adam, ipeugét keunoe, ipeugét keudeh sampai trok Nabi Muhammad. Tapi di miyueb na tulésan, "Dilarang memperbanyak tanpa izin." Ha, ni, tak meudeh ceurita Nabi Muhammad, meujeuet taperbanyak. Meunyoe sangkira jeuet bagi-bagi meunan, panitia na reuncana geujak lakée sumbangan untuk meuseujid. Kadang na geuba kotak, nanti, nanti. Ilôn lôn pike yue treun. Ka tu'oh ipe ju surat nyan tapeugah turun teungku. Inoe kan aku dang lé, kuwoe ju. Tadi padang meramah tu. Oh, ureueng. Peucit teungku nyan hana beuhe sagai. Nyoe beuhe kah, ka ék kah noe? Ka. Teuma ilôn bunoe beuhe lôn malam nyoe kan, sebab nyang pat ureueng Kapolsek nyan syara lé lôn. Hana patéh dayang bang nyan tu. Dong di Simpang Lhèe. Simpang Lhèe, gampông-gampông di Simpang Lhèe di. Tempat saudara lôn pat tu. Di Lampuh Awe, Lampuh Awe saudara lôn. Teungku Muhammad, Nanturi Muhammad, Teungku Muhammad Lampuh Awe. Rumoh Geucut Hari. Nyan ngon Abu Cik Long adoe aduen dua. Meunyoe keunan neujak u Lampuh Awe, na Bang Mae, na bak Bang Mae jih. Bang Mae peugah-peugah raga. Ha, saudara lôn. Ha, ni, di makan kujok peugah haba lôn Melayu. Saudara aku nyoe, ya, aku Kapolsek, ya, saudara lôn. Kai lé. Aci deungoe lôn peugah. Meunyoe bagi-bagi ileumèe teungku, kan jeuet nyan dakwah bagi-bagi ka. Ha, meunyoe bagi-bagi ileumèe. Meusti neucue Quran, Quran tacue. Tabagi-bagi teuk keu gob, gét meuhan. Bagi-bagi Quran, gét meuhan. Bagi-bagi Quran gét, bak cu hana gét. Na ureuëng malam nyoe geupeuék video, geubagi-bagi teuk, geupeuék lôn bak YouTube. Ya, nyan gét bak bagi-bagi, tapi bak hana lakée idin bak lôn, nyang meuramah keu di akhirat teungoh. Nyan, Pak. Jadi kan bak YouTube ka ipeuék lôn dum beuthat jai. Nyan hana lakée idin bak lôn, kiban Pak Kapolsek, ka keureuja sama dua tu. Ka tuntut mandum. Nyan sang 5 miliar tadi mau péng ka bagi dua tu. Nyoe brok akai ku, malam nyoe keureuja sama ke. Ha, ka, ci deungoe lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ha, tapeugah debat bunoe, aci neu nyang pertama udeb ureuëng saleh nyan. Jadi Allah geumeusumpah ngon watée. Ngon watée. Dub na jai tanyoe teuboh watée. Ha, ni. Uroe nyoe ibadat han meureumpok lé gara-gara bak tahareukat. Istirahat han meureumpok lé gara-gara bak tahareukat. Ya, ni. Jadi malam nyoe beujeuet keu watée geutanyoe, watée ibadah. Ka. Ka geubatong. Ureuëng inong, jok bak ureuëng inong jumah. Bèk sampai teumu ureuëng inong. Na kotak laén, jok bak ureuëng inong. Keu masjid, keu masjid. Kan keu lôn ya, kan keu lôn. Sebab geupeugah keu masjid, nyoe peugah keu masjid, anjing jok keu lôn. Buka, ha, bagi-bagi ureuëng inong. Di cara tiek seudeukah asai ka paih ngon tong tiek ju bèk culok jaroe dalam, takot culok 2000 teuma ramah laén 20 dalam. Buka, meunyoe meunan ci, takeumbali bak thot. Nyang peurtama saleh. Jadi udeb ureuëng saleh nyan lagée nyan. Ka. Nyang keudua na manusia nyoe salah. Jadi salah nyoe uroe nyoe dumpeue ci neukalon geupeugah lé ureuëng nyoe udeb tanyoe uroe nyoe ngon Islam dumpeue salah. Kan dumpeue salah, hana tatuoh cara maka jeuet keu salah. Aci neukalon salah beuh. Tinggai seumayang beutôi peue salah? Salah. Tinggai puasa? Salah. Hana boh jakeuet? Salah. Hana jak haji? Salah. Main judi? Salah. Sabu-sabu? Salah. Dumpeue salah nyang ata-ata nyan meusti salah. Tapi tateupat punca salah. Punca salah tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet dosa rayeuk. Nyang keuh inoe phon punca. Bak tinggai beuet uroe nyoe gara-gara tinggai beuet nyan maka udeb teusalah. Sangkira mandum tanyoe na tajak beuet kok göt han rhot geusalah. Pakon beuhe tatinggai seumayang uroe nyoe hana tabeuet, hana tateupeue dub na dosa tinggai seumayang. Pakon beuhe tatinggai puasa gara-gara hana beuet. Pakon aneuk tanyoe judi online, ayah itrok bak judi uroe nyoe hana beuet. Jadi nyoe keuh punca salah. Ureuëng inong uroe nyoe lakée meuáh, ureuëng inong ci neukalon uroe nyoe, keu that jai ureuëng inong hana beuet. Maka beuhe ureuëng inong uroe nyoe italeuek lakoe. Ureuëng inong taleuek lakoe, padahai taleuek hana geuboh bak ureuëng inong. Taleuek hak ureuëng agam. Meunyoe sangkira taleuek geubi hak bak ureuëng inong, hana pré tan kamoe agam neutaleuek lé droeneuh. Ulôn teuma maju-maju TikTok, ah. Di aat na ureuëng tanyong, "Sayang, udah makan, udah tidur, udah ini, udah itu, udah cerai laki apa belum?" Meunyoe geubi hak taleuek bak ureuëng inong, nyai tanyoe agam ta EU. Pekerjaan EU TSLD tu. Tahu bu TSLD? Ibu tahu TSLD? Teuset lidah. I kamoe agam woe ya EU ban trok rumoh ikheun lé peurumoh ka jeuet lé lét ku neujak lé. Pakon ka kutaleuek neuh. Ai tengok ka keu modal seuneukrueng tagai. Maka hana geubi hak bak ureuëng inong taleuek. Nyang na hak bak ureuëng agam taleuek, dan taleuek nyan hana meuhajat keu saksi. Ureuëng teumaleuek hana payah saksi re, i Malaysia ideh taleuek peurumoh neurot. Hana payah beuyak hôi Pak Geuchik, ho Pak Geuchik, ho keu imum neudeungoe lôn keuneuk taleuek peurumoh keu meunyoe nyan cara sampai kiamat hana soe teumaleuek. Geuseuôt lé ureuëng teungoh beungéh ku ék rot taleuek, that rot. Sebab hana ureuëng teumaleuek watée hana beungéh. Cit taleuek watée beungéh. Ureuëng hana beungéh teumaleuek na tom deungoe droeneuh. Aleuh panen bak neuh. Meurumpok péng 50 juta. Geukheun bak peurumoh nyan tajak u Sigli jak. Peubuet kajak aju. Trok Sigli geukheun bak peurumoh nyan, PCX nyan na hawa, Vario nyan na hawa, geucok ju saboh. Padum péng geutanyoe, 30 juta. Plak dibayeue. Ka kawoe ngon Vario dua. Honda baru. Rupanya trok bak simpang nyan, pajoh bakso dua geulom. Ahli nyan geutamong lam keudè, geubloe beudak keu peurumoh, geubloe taih keu peurumoh, geubloe silop. Ahli nyan geuwoe u rumoh, khém-khém dua geuh. Geukheun bak peurumoh, "Kah ka kutaleuek lé." Na keujadian nyan. Ureuëng teungoh seunang-seunang geuteumaleuek na? Hana. Umumnya ureuëng teumaleuek cit teungoh beungéh. Watée panas that, meukeukureueng aja, taeun budok, aléh peue taeun ija brok, ini tu kayak pap ku aneuk ara katai. Kah kutaleuek lé, ya baru taleuek lé. Watée beungéh teumaleuek. Tapi na ureuëng peugah, "Watée nyan teungoh beungéh ku teungku hana rhot taleuek, kayak lét ku kujak lé." Meunyoe kon ata lôn peugah, tanyong bak Bati Keulayi teungoh. Teuntèe malam nyoe geuteumeung jaweueb. Uroe nyoe ka maju ata nyan, beu-beu beudôh rinang ka keudeh bak kantô hakim, bak mahkamah. Jak taleuek lakoe. Taleuek lakoe. Ureuëng inong taleuek lakoe. Aléh pakiban cara bak ipeurot lé mahkamah, ya, ya, pike. Lé kiban cara geulapor. Padahai mahkamah dah meudeh kayeuh lakoe-lakoe tanyong lé bupah bèk bagah that. Nyoe kon geujak juri nang plak iteubiet ju surat, surat taleuek. Sira geuteubiet geudong bak pintoe mahkamah meunoe geumat surat. Geubangon sidroe ka foto siat. Kram ifoto atau ka video siat. Geupeu bak TikTok. Alhamdulillah telah selesai. Ini telah bebas. Nyan ka geulantoe geupeugah, soe na reuncana laén tamong laju. Ka meunan phom? Maka lagèe geupeubloe droe geuh kak. Bèk hinoe kak model-model nyan, keudeh Medan neujak. Siat ka lagot nyoe. Bak kantô mahkamah. Peugöt ju, peugöt video ju inan, alhamdulillah, kini aku telah bebas bagaikan burung yang terbang. Alah, hai plia. Nyan, pakon beuhe sinong nyan meunan, pakon hana malèe sinong nyan lagèe nyan, wab hana beuet. Itu jawabannya. Meunyoe meunan tarku ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Tinggai beuet dosa rayeuk. Jadi kon tinggai seumayang mantong dosa. Maka ho aneuk miet muda, adoe aduen lôn tuan malam nyoe di gampông Peuuek nyoe beuna beuet, beuna beuet, beuna beuet. Peugöt beuet di meuseujid. Han ka jeuet ngon ulama-ulama kadang malèe keu ka hei ureueng nyang muda bacut, Abati empat muda mantong. Hei Abati, hei ureueng laén. Soe-soe nyang beutôi, nyang teungku-teungku, yue seumeubeuet, beuna beuet. Meurunoe cara tueng ie seumayang keulai. Meurunoe cara seumayang, kiban cara dalam udép. Peugöt beuet. Bapak camat neupeugöt di kantô camat, beuna beuet. Lam sigoe minggu sigoe beuet di kantô camat, kôb lagak. Kantô Kapolsek. Peugöt balè Pak Ike, beuna beuet ureueng-ureueng Kapolsek. Alèh nyan neupeugöt geuchik-geuchik gampông yue jak u Kapolsek. Nyang meunyoe Kapolsek peugah, cit bagah trok ju, telepon Pak Geuchik, "Assalamualaikum Pak Geuchik. Nyoe uroe Minggu tanyoe na beuet di kantô Kapolsek Pak Geuchik. Pak Geuchik dan aparat desa jak mandum. Na kamoe undang teungku untuk beuet, untuk seumeubeuet. Jak mandum Pak Geuchik." Gèt. Langsong gèt Pak Geuchik. Hana geujak, telepon lom, "Pak Geuchik, droeneuh hana hadir? Minggu baroe hana hadir, nyoe minggu singoh meunyoe hana hadir, kamoe jak u rumoh Pak Geuchik." Di Pak Geuchik bak geudong nyan reuôh lam punyueng itu. Tak ilakèe jak Kapolsek u rumoh. Atau siap bandua goe hana ijak. Nyan mulai rayeuk su bacut. "Assalamualaikum Pak Geuchik." "Waalaikumsalam Pak Kapolsek." Dua goe ka hana deuh Pak Geuchik, droeneuh ngon aparat. Nyoe aparat meunasah Peuuek ngon Geuchik hana deuh bak beuet. Neupreh anggota kamoe minggu keue siap teurjun keunan. Peue nyang jeuet, jeuet ih. Nyan Pak Geuchik, SK geupulang nyoe geujak. Hana peue, hana peue Pak Kapolsek, hana peue, han dosa droen lagèe. Nyan droeneuh sadub ngon neujak u Palestina, nak muprang ngon awak Israel. Beuna beuet. Peunteng that beuet. Bèk sampai hék seumayang pula pingkui han jeuet keu buet. Uroe nyoe jai that-that, ureueng seumayang geutem, meurunoe seumayang na geutanyoe. Aci neukalon nyoe lôn peugah nyang paleng toe, nyang paleng toe, nyang tanpa tasadari, tiep uroe desya tanyoe, kôb jai desya gara-gara hana beuet. Droeneuh mi keunoe neueu mi, mi eu keunoe neueu. Sidroe ureueng inong geuseumayang. Teungoh geuseumayang meudeuh teuk tapak gaki geuh. Deuh tapak gaki geuh, ujong gaki geuh deuh. Bak meutarek ija deuh tapak gaki. Bateue seumayang peue han? Bateue seumayang peue han? Bateue. Pakon bateue ci jaweueb sigoe? Deuh aurat. Meunyoe meunan tapak gaki aurat? Sidroe ureueng inong geubuka aurat, huköm jih desya ubit peue desya rayeuk? Desya rayeuk, nyan geuteupeue. Meunyoe meunan lam seumayang deuh tapak gaki, bateue seumayang kareuna deuh aurat, dan huköm deuh aurat desya rayeuk. Nyang malam nyoe neujak keunoe nyang deuh tapak gaki nyoe hana teupeue nyang desya rayeuk. Bunoe geumeungaku kan? Nyang neujak keunoe malam nyoe nyan ateueh-ateueh gaki, rueng-rueng gaki neudeuh kon meutapak. Ulôn na nyang sôk bajèe meugantung lah. Boh putéh sikhan deuh. Di tiep uroe jilbab sôk, ujong gaki deuh. Tiep uroe desya rayeuk. Nyan mulai, nyoe ka lôn kalon, nyan ka lôn kalon, ka meutarek-tarek ka pasoe lé ija krông gaki. Sebab ka tapeugah. Meulai singoh, bloe kawöh gaki, sôk kawöh gaki ho nyang jak. Dan deungoe, nak seulamat neuh daripada apui nuraka, keu neupatéh hom neuh. Tapi tanyoe ka lheueh jaweueb, droeneuh carông, lôn tanyong, meunyoe deuh tapak gaki bateue seumayang, bateue, pakon deuh aurat, geuteupeue tapak aurat, tapi pakon di luwa seumayang hana tinggai. Ha, mulai singoh peugah bak lakoe, "Oi, Teungku, ilôn hana ngon bloe kawöh gaki, Teungku," peugah bak lakoe nyang na meu'en bola, "Bang, mulai uroe nyoe bagi dua, Bang. Bola keu droeneuh, kawöh gaki keu lôn." Nyoe kan tanpa terasa kan? Tapi itu dosa besar. Jadi tiep uroe dosa rayeuk tapeubuet, dosa, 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 dosa. Ya, tameulakée bak Allah pula-pula pingkui, kiban cara tageutong doa tanyoe, tanyoe buet cit buka aurat. Dosa-dosa rayeuk tapeubuet, tameudoa bak Allah. Ya, ciu, taubat lé. Hadirin yang berbahagia, ka. Jadi, kembali kepada permasalahan tanyoe malam nyoe, tanyoe teungoh taperingati Maulid Nabi, ya kan? Ini, ya, walaupun kadang ka pernah lôn tuan peugah-peugah, taulang keulai malam. Jadi, meunyoe tanyoe ureuëng gét, malam nyoe duek deungoe nyang gét dan cok nyang gét. Meunyoe tanyoe ureuëng hana gét, tajak bak dakwah, nyan cit jak seutôt ata hana gét lagak. Sebab jih tanyoe udeb tanyoe meunoe. Udeb tanyoe saban lagée dua macam binatang, nyang saboh dinamakan tawon, bahasa Indonesia tawon. Bahasa tanyoe ureuëng Aceh unoe, unoe. Jadi manusia nyoe na lagée unoe, nyang keudua manusia nyoe na lagée lalat. Lagée lalat. Aci neueu teuk unoe, nyang unoe nyan ho nyang ijak putai seutôt lé unoe. Iseutôt bungong. Unoe iseutôt bungong karena bak bungong na madu. Tapi hana mandum bungong na madu. Nyoe bungong nyang ka na ikeue lôn, meunyoe ipiep lé unoe, teusét lidah-lidah unoe hana madu. Maka unoe nyan itu'oh piléh bungong. Meunyoe meunan na bahasa tanyoe, na bungong asli, na bungong rakitan. Ieu bungong nyang na madu, ipiep madu lé unoe. Lheueh jipiep madu nyang luar biasa, unoe ipiep keudroe madu, ipeuteubiet madu. Meunyoe bahasa tanyoe bahasa gata, ipiep madu urat babah, ipeuteubiet madu urat punggong. Nyoe langka that lagée nyan. Payah nyan. Itanyoe uroe nyoe teuh tapajoh sab, tapajoh sie manok ngon babah, bui teubiet si kaméng rab punggong, ék jeuet. Hai teuh. Itanyoe leubeh hanco lom teuh tapajoh si kaméng rab babah, teuh teubiet ka boh bi keudeh rab punggong. Atau siboh jengkol teubiet. Peue artinya? Artinya madu nyoe ipajoh gét, ipeuteubiet gét. Meunan udeb tanyoe. Lagèe aneuk miet muda nyang na di gampông tanyoe nyoe malam nyoe, nyoe gét udeb madu, gét udeb unoe. Keureuja persatuan ramé-ramé mita rezeki nyang haleue, teuh dudoe peugöt dakwah. Peugöt dakwah. Hasé bak dakwah nyoe icok lé ureueng lom, ipeubuet lom. Jadi usaha gét, ijeubiet gét. Mudah-mudahan tanyoe gét. Nah, itu tipe manusia pertama udeb. Nyang keudua, na ureueng lagèe lalat. Lalat nyoe ho nyang ijak, lalat nyoe imita bangké jih. Lalat bak wangi hana galak, ai bak bangké cit galak, ai pat na kaméng maté, pat na eungkôt maté, leumo maté, bui maté. Nyan meunyoe taneuk peuyakin lalat nyoe bangké nyoe, nyoe bèe khieng, hai maté lé lalat. Hai tem. Tapeugah bak lalat, "Hai, nyang pat minyeuk semprot, keunoe gajah, bèk keunan." Hai, jih lalat teutap keudeh jih. Teutap bak bangké. Maka udeb manusia lagèe. Jadi malam nyoe na sifeuet ladôm lakèe meu'ah lagèe lalat nyoe. Iganyan droe geubrok nyang geujak bak dakwah nyoe jak mita brok sagai. Maka na bak dakwah, maka ipeugah teuh dakwah lé Kapolsek, ipeugah teuh. Uroe nyan ka ipeugah peraturan, dakwah harus na surat izin. Meunyoe taeu rab peraturan, keupeue pakai dakwah pakai surat izin? Nanggroe tanyoe syariat Islam, tanyoe berlaku syariat Islam, peue jeuet dakwah payah lakèe surat izin? Ternyata nyoe keuh nyoe ieu lé Kapolsek. Rupanya carông Kapolsek ngon droe ku. Iteupeue lé Kapolsek, karena ureueng jak bak dakwah nyoe kon mandum geujak deungoe dakwah. Maka bak dakwah na keujadian gadôh honda teuh pak kan. Nyang keu model lalat nyan trok. Iganyan bangké nyang na deuh, teuh geujak bak dakwah kon dakwah nyan. Ideh na honda gob saboh, nyang honda nyan peureulèe baplueng. Bang geu rumoh ka abéh tutôp, mandum ureueng ka abéh bak dakwah, iganyan kon bak dakwah geujak lam rumoh gob ulôn. Nyang keumakai peugöt nyan. Nyang abéh gura di teungku dakwah inoe meukuboh-kuboh ya bah geudakwah. Na aneuk muda ngon aneuk dara lam lampôh soe ideh dua dakwah jih meukuboh-kuboh ya bah. Itanyoe poh 12 tapi awak nyang poh 1 na piôh lom. Ka, jadi tanyoe malam nyoe beujeuet lagèe unoe. Ya, bèk jeuet lagèe lalat, yak jak, yak mita-mita keusalahan. Nyoe ék neudeungoe, neudeungoe, ha ék neudeungoe, neuawak. Ka? Lumpoe teuka cerita malam nyoe taperingati Maulid Nabi. Pakon tapeurayeuk Maulud Nabi? Rupanya ubena uroe geupeugah lé Allah lam donya nyoe na uroe nyang paleng gét, si uroe nyang keu uroe lahé Nabi. Mulai phon uroe jeuet donya sampai kiamat, uroe nyang paleng gét tok si uroe, uroe lahé Nabi. Pakon gét uroe lahé Nabi? Nyan ka lheueh geupeugah lé Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah Taala. Maka uroe nyang paleng gét keu geutanyoe umat Nabi, uroe lahé Nabi. Tapi untuk Nabi pribadi, uroe nyang paleng gét kon uroe lahé, nyan nyang aneh. Khusus keu Nabi pribadi. Peue uroe nyang paleng gét keu Nabi? Uroe Isra dan Mi'raj. Pakon keu Nabi tanyoe uroe nyang gét Isra dan Mi'raj? Karena Nabi tanyoe neukalon Allah ngon mata ulèe. Dan posisi Nabi watèe nyan dalam keadaan hidup. Nabi udép geukalon Allah. Gohlom na ubena manusia nyang ka geucipta lé Allah, gohlom na ureueng kalon Allah ngon mata ulèe watèe udép. Nyang keu Nabi Muhammad sidroe nyang na kalon Allah. Jadi melihat Allah itu nikmat yang paling luar biasa dan nikmat yang abadan abadi selamanya. Dan ureueng lam syeuruga singoh, nyang meusti tanyoe tamong syeuruga singoh. Meusti tanyoe nyoe mandum tamong syeuruga. Meusti droe tantoe keu Nabi, nyoe hana hawa ureueng keu syeuruga. Meusti tanyoe tamong syeuruga, permintaan tanyoe terakhir tetap nyan. Geutanyong lé malaikat, lam syeuruga nyan fasilitas leungkap, fakihatun la maqtu'ah wa la mamnu'ah, na boh kayèe hana puntông-puntông, hana geutham lé Allah. Furusyim marfu'ah, teumpat éh geupeugöt, azwajum mutahharah, peurumoh budiadari nyang suci-suci geuseudia leungkap mandum. Watèe ka leungkap mandum geutamong malaikat geutanyong, "Wahai peunduduk syeuruga, na puas ateueh peue nyang ka geubri lé Allah?" Geuseuôt lé ureuëng lam syeuruga, "Wahai malaikat, kamoe puas ka puas, tapi na kureueng puas." Nyan bahasa ureuëng lam syeuruga terakhir. "Kamoe na kureueng puas." Nyan bahasa kureueng nyan hanjeuet na lam syeuruga. Hanjeuet. Karena pakon? Syeuruga teumpat full, sempurna full. Hanjeuet kureueng meubeuôk pih. Di dalam syeuruga itu tempat sempurna, di donya tempat kureueng. Bahasa Aceh, di donya tempat han sép. Mandum ureuëng han sép lam donya. Maka neukheun lé Nabi, "Lau kana ibnu Adam waden min zahabin la abtagha ilaihi saniyan. Lau kana saniyan la abtagha ilaihi salisan. La yajifu jauful Adam illa biturab." Andai kata aneuk Adam nyoe, kheun Nabi, "Lau kana ibnu Adam," anak Adam ini diberikan zahabin, saboh pulau, pulau itu penuh dengan emas. Meuh mandum saboh pulau. "La abtagha ilaihi saniyan." Sungguh mereka menginginkan kepada pulau yang kedua. Peureulèe saboh teuk beulagèe nyan lom. "Lau kana saniyan la abtagha ilaihi salisan." Watèe na dua boh peureulèe lhèe. Han sép-sép rupanya. Aci neueu teuk ureuëng geutanyoe ék u geumpang. Geuék u geumpang geujak kueh meuh. Watèe jak kueh meuh, cuap ikueh bluk meureumpok, saboh uruek ka meureumpok. Saboh lubang keunoe. Ka meureumpok saboh lubang meuh nyan. Peue meumada ngon nyan saboh lubang nyan? Ha, ya kan? Nyan mulai singoh ka kueh beularé deh. Nak meureumpok saboh lubang tu. Nyan meunyoe meureumpok saboh lubang tu. Saboh lubang tu. Abéh gunong-gunong ruhueng bugaya macam tu. Ureuëng kueh minyeuk idéh peureulak lagèe nyan. Ban ka meureumpok saboh mon, minyeuk mandum, nyan jak kueh laén lom, kueh laén lom. Ureuëng peugöt galon, teuka na saboh galon nyan, beuna galon saboh tu. Bak-bak nyang hana paih duek galon keunan geujak peugöt. Uroe nyoe ban saboh nyan ka ék ho bak aki seulawah galon, nyang lam seulawah ka galon mandum. Nyan ureuëng nyang galon minyeuk, itanyoe rumoh neueu lheueh tabloe saboh galon Aqua, han sép cit payah bloe galon laén. Meugalon Aqua han sép pulang galon minyeuk. Maka itulah kata Nabi, "Lau kana ibnu Adam waden min zahabin," satu pulau yang penuh dengan emas, yang menginginkan satu lagi. Maka udép tanyoe lam donya nyoe han sép, han sép, sabe han sép, han sép, han sép. Nyang abéh gura na ureuëng cukôp gasien. Watèe uroe jaga pemilu, jaga atong, ipusok bajèe, ituléh bak gantong, han sép. Nyang cukôp sayang deungon nyan. Ka iteupeue han sép, keupeue ituléh lam han sép. Meuituléh pih sép han teupatéh, ya. Maka donya ini, donya nyoe kon teumpat sempurna. Syeuruga teumpat sempurna. Di donya nyoe hana nyang, di donya na sempurna peue hana? Nah, nyang keu rukok. Rukok sempurna itu lah. Donya nyoe teumpat kureueng. Maka hana beutôi-beutôi lam donya nyoe. Nyoe dakwah malam nyoe ipeuék bak TikTok. Teuntang na ureuëng komen. Ureuëng komen nyan teuka leubeh malém jih ngon ureuëng dakwah. Meunyoe tatanyong bak jih, maté ma jih jaweueb. Dumpeue ikomen. Abu Manan peugah haba, ikomen lé jih. Pulan-pulan Abu, pulan Abu. Teuka geupeugah lé teungku laén, pulan ijaweueb lé jih. Nyang keu bak komen, meunyoe duek debat ngon jih peugah, sapeue dan jih. Nyoe. Arab umumnya lagèe nyan, kon mandum tapi kan? Tapi na lagèe nyan. Tapi itu nyang keu nyambut, mita kureueng gob. Ka? Aci neueu lam donya nyoe kan hana beutôi-beutôi lam donya nyoe. Neukheun lé Nabi, "Idza tamma amru bada naqsuhu." Apabila telah sempurna sesuatu pekerjaan, akan nampaklah kekurangannya. Sebab watèe treun ayat "Al-yauma akmaltu lakum." "Al-yauma akmaltu lakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Nyoe uroe nyoe kheun Allah Taala ka kusempurna agama keu gata Muhammad. Ka sempurna agama. Watée Nabi geuceurita agama ka sempurna, sahabat khém mandum. Geupike nyoe hana payah muprang lé, sapeue hana lé, agama ka sempurna. Tapi na sahabat geuklik lam kawan nyang geumoe. Bék salah lôn tuan Abu Bakar, berarti geumoe Abu Bakar ubé raya. Geutanyong lé sahabat laén, "Pakon kamoe meukhém droeneuh neumoe?" Geujaweueb lé Abu Bakar, "Idza tamma amru bada naqsuhu." Biasa buet watée ka sempurna nyan deuh kureueng. Kekurangannya akan datang. Maka watée peugah bak Nabi, geujaweueb lé Nabi, "Beutôi, peue ta sempurna. Agama ka sempurna akan deuh kekurangan. Kekurangannya bahwa Nabi keuneuk meuninggai." Karena agama ka sempurna, meuninggai Nabi, nyan ka brat lam kureueng nyoe. Maka udeb tanyoe nyan peue nyang taeu cit lagée nyan, cit neukalon. Asai ka sempurna, deuh kureueng. Tapeugöt rumoh saboh di gampông Peuuek nyoe. Peugöt rumoh saboh, beuraya tapeugöt rumoh. Nyan teungoh tapeugöt, hana soe peugah hana beutôi rumoh nyan. Pajan barô hana beutôi, watée ka lheueh. Meunan lheueh rumoh ka na ureuëng komen, "Pintoe hana paih. Pintoe roh buka siblah, dak meubuka dua meunan, meukeutam barang beulagée po brek." Aphon, geudeungoe lé ureuëng po rumoh peugöt, jak lheueh pintoe, peugöt pintoe buka dua. Na ureuëng kheun, jeunela na kheun. Kaca poloh dak, dak meukeunong kaca bungong. Beureh. Beudôh po rumoh tuka kaca, peugöt kaca bungong. Geuseuôt lé ureuëng laén. Cét warna resplang mirah lagée teupekong Cina. Adak meubiru meukeutam barang. Beudôh ureuëng po rumoh padahai cét Jotun geupakée. Jak bloe nyang leubeh gét lom geugantoe warna, peugöt warna biru. Geuseuôt lé ureuëng laén, rumoh nyan bak hana pageue, hana pageue trieng lagée rumoh ureuëng gasien. Beudôh po rumoh 500 juta abéh péng stainless geupakée keulileng. Geuseuôt lé ureuëng laén, kôb mantap rumoh nyan, tapi bak miyueb. Haba lagée meuseujid tanyoe kan? Neu ka miyueb. Manyang jalan. Adak meukeunong lhée aneuk, aneuk reunyeun meukeutam bak. Ma rumoh ka lheueh tapeugöt, yue peuék aneuk reunyeun lhée aneuk, bak soe tayue cungke meukon bak tsunami. Tapeugöt lhée aneuk, aneuk reunyeun rumoh ka beureh mandum, geuseuôt lé ureuëng laén, rumoh nyan kôb lagak. Man sayang lam gampông idong. Adak meukeunong i kota Sigli. Uma, bak keuneuk binéh kota keunong meukeutam. Nyang bak soe tayue angkot meukon bak jén apré. Nyan eu asai ka sempurna ka hana leupah. Sidroe ureuëng inong geukalon kamoe agam, geukheun lé ureuëng inong, "Kok ganteng bang nyan." Ureuëng raya panyang, misée ubé raya, idong mancong, tapi salah bacut. Na tapi. Salah bacut, teuh geusilak tupi, sikhan hana ôk. Jeumaén bola voli bak ulée geuh. Hana paih rat nan. I kamoe agam meukalon ureuëng inong. Kôb lagak sinong nyan, kulét putéh, aneuk jaroe halôh-halôh, mie bagun kôb mangat. Boh idong mancong, mata sayu, tapi salah bacut babah lagée plôk susu. Eutai khém trok u punyueng babah. Ka salah rab babah. Beutôi rab babah, babah meucanca karang halôt. Idong kôb mancong, aneuk mata bak raya that, lipet lagée Iblih. Ubeuet aneuk mata hana paih idong. Ubeuet muka ka paih, ka hana paih badan, igob langsing, ijih langsong. Jadi, donya nyoe cit teumpat kureueng. Kureueng mandum. Maka di akhirat hanjeuet na bahasa kureueng. Maka ureuëng lam syeuruga, na deungoe rana mi. Yo tu. Dakwah malam nyoe gura. Oh, dakwah malam nyoe, kita main bola ikeue, takilik bola ikeue David Beckham. Na bati, iban cara dakwah. Itanyoe murid jalong keu ngon gurée teuka. Tak meuntèe na bahasa laén mah, dia peugah. Bukai lé, ka keu nyan ju lé. Tagulong-gulong ju lé, tu kesimpulan bak bati. Ka, aci neueu lom, kuah bat. Lam syeuruga geukheun lé ureuëng lam syeuruga, "Wahai malaikat, i kamoe lam syeuruga nyoe ka puas, tapi na nyang kureueng puas nan teupeue, peue ta." Nyoe nikmat nyoe, makanan nyoe, fasilitas syurga nyoe, soe bi geutanyoe lé ureuëng lam syurga? Geujaweueb lé malaikat, "Allah." I kamoe hawa meuneukalon Allah nyan. I donya ka lheueh geupapai lé Abati, ka lheueh geupapai lé ureuëng nyoe, gurée-gurée kamoe wujud na Allah. Nyang keu Allah nyan i donya hana kamoe kalon, kamoe keuneuk kalon Allah nyan pat. Nyan permintaan ureuëng lam syuruga. Hana patéh neueu meunyoe tamong syuruga, meunyoe tamong neuraka maté mana hana kalon. Meunyoe tamong syuruga nyan permintaan. Geubeudôh malaikat jak lapor bak Allah, "Ya Allah, ureuëng nyoe lam syuruga lakée kalon Droeneuh, ya Allah." "Oh, gét, gét, siap, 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 siap." Watée ka siap tanyoe mandum, Allah geupeuleumah droe. Nyan. Meutakalon di Allah mandum. Watée lam syuruga kalon Allah. Nyan watée kalon Allah nyan, nyan tuwoe ju keu syuruga. Syuruga hana yum, makanan syuruga sapeue hana yum. Hana yum lé, itulah nikmat nyang abadi. Keu contoh meunoe mantong lôn peugah, na mangat muphom. Sidroe ureuëng di gampông Meunasah Peuuek nyoe geupeugah rumoh 20 miliar. Na rumoh nyang inoe? Oh, pane na ata contoh. Kan tapeugah contoh. Geupeugah rumoh 20 miliar, rumoh dua boh tingkat. Lam rumoh bintéh rumoh méuh. Reunyeun ék u ateueh méuh. Lam rumoh nyan geuseudia teuk makanan. Sie ubena sie na, sie unta na, sie leumo na, sie keubeue na, sie rusa na, sie manok, sie iték, dumpeue na. Boh kayée nyang hantom taeu tanyoe na mandum, boh drien na, boh punti, leungkap barang, boh kurma, dumpeue, boh anggor, boh pir, trok bak boh salak, trok bak salak plik na. Geuundang tanyoe rumoh nyan. Watée teungoh tapajoh makanan lam rumoh nyan, kira-kira, kira-kira, ék na niet lam até taneu-eu po rumoh peue hana? Pasti na, ya kan? Taneu-eu po rumoh. Karena rumoh lagak that, tatanyong bak ureuëng sampéng, "Hai, po rumoh nyang teuh?" Geuseuôt lé ureuëng sampéng, "Po rumoh i ateueh gohlom geutreun." Teungoh tapajoh khanduri meugeutreun teuk po rumoh, nyang inong lagak that, tari that, luar biasa, lagée awak Palestina. Kulét putéh kuneng, idong mancong, cukôp brat tari po rumoh, bajée blat bleuet, cukôp meuhai yum bajée. Geutreun teuk po rumoh. Teungoh geutreun po rumoh geucukéh lé ureuëng sampéng, "Euk, ipat po rumoh?" Ban taeu po rumoh, "Ya Allah, babah teutôp, ié babah iteubiet u luwa." Nyang muda-muda ipeuteubiet HP langsong siap, awaknyan hana malée-malée kamera, ju foto, ju. I Teungku Imum malée geubacut. Hana geujeuet suet geuh nyang kamera, tapi hai geuteun até Teungku Imum. Geusuet cit HP pura-pura kanan, "Padum ka?" Keudeh jih kamera. Watée takalon po rumoh lagak that, tari that, lôn tanyong bak droeneuh, ék na teuingat keu makanan nikeue? Ék na teuingat lom keu bintéh rumoh méuh? Ék na teuingat keu salak plik? Keucuali po rumoh lagée plik. Nyan duek tingkat manusia, teuma meunoe meunyoe manusia, si ban taeu meusiteungoh jeuem tée dudoe, nyan duek tapajoh ju makanan. Tapi meunan keu ureuëng lam syeuruga, watée geukalon Allah, hana yum lé syeuruga. Maka nyoe keuh doa Rabi'ah Adawiyah. Sidroe ureuëng inong sufi, ureuëng inong nyang paleng saleh, ureuëng inong nyang terkenal dalam Islam, Rabi'atun Adawiyah. Andai kata ada nabi perempuan, Rabi'ah jeuet keu nabi. Apa doa Rabi'ah Adawiyah? "Ya Allah, meunyoe lôn kuibadat, kuharab keu syeuruga Droeneuh, ya Allah. Meunyoe lôn kuharab syeuruga Droeneuh, ya Allah, neugunci syeuruga nyan keu lôn, neujok syeuruga nyan keu musoh-musoh lôn, ya Allah. Andai kata lôn kuibadat nyoe, ya ku keu neuraka Droeneuh, ya Allah, bék neutiek lam neuraka, neucok lôn, neuseumpom lôn lam neuraka Droeneuh, ya Allah. Tapi lôn ibadah nyoe, ya Allah, hana peureulée keu syeuruga Droeneuh, ya Allah, dan hana yo ku keu neuraka Droeneuh, ya Allah. Nyang paleng yo lôn," kheun Rabi'ah Adawiyah, "Engkau palingkan mukamu kepadaku, ya Allah. Han neukalon lôn di akhirat, ya Allah. Nyan, maka kalau kuibadah kepadamu, ya Allah, jangan palingkan wajahmu, ya Allah." Ya, doa Rabi'ah Adawiyah. Keunan ipeugah bak lagu Rafli, ya. Ha. Na ikheun bak lagu Rafli, mak lagu balong lagu. Ya kan? Kata kuibadah, ya, karena syurgamu, ya, ambil surga itu untukmu. Tapi meunyoe lôn kuseumayang nyoe, ya, keu neuraka, neucok lôn neutiek lam neuraka. Jadi Rabi'ah Adawiyah nyan hana meusapeue-sapeue, hanya semata-mata ingin melihat Allah. Itulah nikmat yang paling besar. Meunyoe meunan Teungku, ci neukalon lôn ulang bak soe. Nyoe dakwah malam nyoe ulang-ulang. Nyang peurtama, uroe nyang paleng gét, uroe lahé Nabi. Nyang keudua, bunoe meunyoe keu Nabi, uroe nyang paleng gét Isra dan Mi'raj. Meunyoe keu geutanyoe umat Nabi, uroe nyang paleng gét uroe lahé Nabi, keudua keu geutanyoe Isra dan Mi'raj. Nyang keulhèe, nyang uroe nyang paleng gét, Lailatul Qadar. Karena Lailatul Qadar nyan, malam nyan treun para malaikat. Meunyoe itanyong lé ureueng, malam Lailatul Qadar ngon lahé Nabi soe gét? Nya, itanyong lé ureueng. Jawabannya tetap gét uroe lahé Nabi. Lôn peugah ceurita lahé Nabi beutôi jeuet mi. Walaupun ka lheueh lôn peugah-peugah, taulang lom beuh. Ha, ci deungoe. Nyoe meunyoe lôn ceurita keu uroe lahé, ceurita lahé Nabi, nyoe lakèe meu'ah. Lôn tanyong bak droeneuh ilèe inong-inong, na nyang mumè lam kawan? Na nyang mumè lam kawan? Nyang 4 buleuen, 6 buleuen na? Hana, duek noe ramè na, hana mumè meukeurah. Oh, na. Meunyoe na meunoe. Acin deungoe. Beutôi lé ureueng itu punyan dajeue that nyan nyang geutanyong. Idrong barô nyang kutanyong kan peugah dajeue, kok kai peubuet tadi. Ka. Keupeue lôn tanyong droeneuh mumè? Meunyoe droeneuh na mumè, peue lom nyang ka 4 buleuen, 5 buleuen nyan ka geupruh uroe. Karena proses geutanyoe udeb manusia cit deungoe. Tanyoe 40 uroe rhot manikam lam manikam lakoe teuh lam rahim tanyoe, meunan rhot 40 uroe seugumpal mani. 40 uroe tanyoe seugumpal mani. 40 uroe keumudian jeuet keu seugumpal darah. Jadi mani nyan jeuet keu darah. 40 keumudian nyan ka 80 uroe. 40 uroe teuk jeuet keu seugumpal daging. 40, 40, 80, 120 uroe. Seugumpal daging. 120 uroe nyan barô troh malaikat geujak pruh uroe. Ha, geupruh uroe. Ha, 120 uroe padum buleuen? Ha, 4 buleuen. 4 buleuen. Meunyoe 30 uroe sibuleuen, sibuleuen 30, 2 buleuen 60, sama ngon 4 buleuen. 4 buleuen nyoe ka geupruh uroe. Meunyoe droeneuh nyang ka mumè 4 buleuen, cit deungoe. Watèe lôn ceurita lahé Nabi, watèe lôn peugah nyoe ka lahé Nabi, nyoe teungoh ceurita lahé Nabi, neubeuet jaroe. Hana payah manyang ri, neubeuet jaroe neupeuduek bak pruet. Bak pruet droeneuh, bak pruet gob itumbok. Teupeue Teungku? Neugusuek bak pruet, peulom droeneuh jilbab rayeuk, neupura-pura, jeuet neuculok jaroe, neugusuek bak pruet. Neuniet lam até, hai aneuk meutuwah, watèe rayeuk kah beukadeungoe, beukameuiman keu Nabi aneuk meutuwah, beukaikot lagèe buet Nabi aneuk. Neuwasiet laju peue nyang gèt-gèt, niet ju lam até sira gusuek-gusuek bak pruet. Geutanyong lé ureueng, "Ék peungaroh Teungku?" Peungaroh. Pakon peungaroh? Na tom neudeungoe droeneuh ureueng mumè geuyue baca surat Yusuf? Keupeue? Supaya watèe lahé aneuk beulagak lagèe Nabi Yusuf. Geutanyoe sabé-sabé peureulèe hi beulagak. Tapi kon hi mantong lagak. Peue cit? Nyang peunteng akhlak beulagak. Nyang keujeuet na ureueng geubaca surat Yusuf ngat lahé aneuk ngat tari. Meunyoe nyan lôn peugah bak droeneuh pasti neutanyong, "Hai Teungku, meunyoe baca surat Yusuf watèe lahé aneuk tari, man droeneuh peujeuet hana tari Teungku?" Ha, ka nyan keudeh. Lôn hana tari ku mak lôn salah ayat awai. Ma watèe nyan ka galak lahé lôn hana soe peugah. Mak lôn roh geubaca ayat kursi tapi-tapi. Ilahukum ilahu wahid. Tapi teuingat geuh wahid. Nyang keujeuet watèe lahé lôn boh nan wahid. Ijih mi kan? Jangankan manusia, bak kayèe peungaroh ngon ureueng pula nyoe. Peungaroh. Nyang keujeuet ci neukalon ureueng awai, nyan, nyoe ka lôn peugah bacut. Watèe meukawen intat linto keunan ba u timoh. Na inoe pidi? Ba u timoh. Nyan peue keuh alasan mantong ba kon? Nyan watèe ka abéh singoh nyan linto geujak ureueng tuha lom. Geubeudôh geujak keuh uruek likot moh. Óh lheueh geukot uruek geuhôi linto. Linto keunoe jak, geucok bak u nyang geuba. Geuyue pula bak linto. Cara pula u, nyan, nyoe lôn peugah cara pula u, nyan keuh jeuet dakwah malam nyoe rugoe na, agama teuma deungoe cara seumula jeuet. Cara pula u bèk sira dong. Meusi geumat bak u nyan bak pucôk blah geutik meunoe. U nyan timoh. Tapi kareuna jaroe teurot, nyan bak u nyan itiru, iturot ureueng pula. Nyan peuleupeuek irot. Watèe muboh bak u nyan singoh nyan peuleupeuek uyueb suyok. Meunyoe uyueb suyok boh jih meutikui keudeh boh uyueb meugantung, patah mu. Meunyoe patah mu, layèe. Meunyoe u layèe nyan adak tajép i muda, i u muda masam. Pakon ureueng pula sira dong. Peungaroh. Kiban cit pula u, geuyue tinggong bak binéh uruek. Cok teuboh u nyang meunoe cara. Mat boh u nyan. Jaroe peuduek ateueh pha ban dua blah. Keupeue? Geumeuisyarah. Nyoe lagèe nyoe teuduek jaroe nyoe, bri duek boh u ateueh peuleupeuek, peuleupeuek bak suyok. Peulop teuk. Nyan, nyan meunyoe lagèe nyan, i u mamèh. Nyoe tatré teuk, soe ureueng pula peusira geudang, peusira geuduek. Peusira geuduek. Mamèh. Ureueng pula bak reuteuek. Lheueh geukueh uruek, geucok ôn u beupanyang, geuplè, geupeuilé bak ôn u. Geumeuisyarah nyoe lagèe nyoe, itreun ôn u panyang, beupanyang-panyang boh. Biasa. Jameun kan walaupun jinoe hai patéh lé, aneuk miet jinoe ka hai patéh kadang. Jameun ka ureueng pula jagong na. Meunyoe tanyoe tuha han geubi tuha babah. Sabab igoe teuh keuneuk-neuk teupat. Nyan teuh na aneuk jagong keuneuk-neuk teupat. Aneuk peungaroh bak kayèe ngon ureueng pula. Meunyoe meunan meubijèh bak kayèe peungaroh ngon ureueng pula, peulom bijèh manusia. Bahkan aneuk artis lagak-lagak. Artis nyan watèe mumè, ikalon artis laén. Ijak u Turki, jak kalon artis Turki, ijak u Jepang, ijak u Korea, jak kalon artis Korea. Rupanya watèe lahé aneuk, ka hi awak Korea. Peungaroh. Pai tanyoe meunasah pu, pakon aneuk teuh hana lagak, watèe mumè u blang tajak, moto krok taeu. Krok keumungkoh, watèe lahé neumihi moto giléng. Nyang keujeuet watèe mumè, neumita foto-foto, foto ulama-ulama neulhat lam rumoh. Peungaroh. Watèe mumè peurumoh yue kalon malam teuh taéh eu ateueh foto-foto ulama. Han taeu ateueh foto-foto nyan jeuet teungku. Nadrul ulama ibadah. Melihat wajah ulama itu ibadah. Abu Paya Pasi na tom deungoe-deungoe droeneuh mi? Inoe ka jeuet keu imum syik panitia meuseujid di Banda Aceh. Baroesa kali lantik lé Mualem. Abu Paya Pasi. Rumoh Abu Paya Pasi nyan nyang keu ubé meuseujid nyoe raya. Ubé meuseujid nyoe. Ha, raya rumoh Abu lom. Di dalam rumoh Abu nyan na meuseujid. Lam rumoh na meuseujid. Lam meuseujid nyan, lam meuseujid lam rumoh Abu nyan, na leumari teungku nyang keu ubé nyoe, ubé noe na leumari nyan. Di panggong nyan. Di dalam foto mandum, foto. Di ateueh foto Abuya Muda Wali. Alèh nyan lôn kalon Abu Lhok Nibong, Abu Aziz Samalanga, pokok gamba ulama mandum. Lheueh geuseumayang Abu, nyang geudang siat Abu Paya Pasi, nyang meunoe geudang. Geukalon foto nyang dari ateueh geukalon. Kalon geupandang. Abu. Nyan neukalon. Dub gobnyan nyang ka jeuet keu ulama geukalon foto ulama laén. Kalon, rupanya na pahala bak kalon nyan. Geudong kalon. Ilôn bak siuroe lôn jak lôn dong likot Abu. Lôn kalon teuk Abu ho geufoto nyan. Ilôn lôn kalon cit foto nyan, lôn kalon lam kawan foto nyan peue na roh foto lôn saboh lam kawan. Hana. Rupanya foto ulama mandum ilôn lah. Ilôn hana kira ulama, kira u muda nyang keujeuet, u muda. Meunyoe meunan bloe foto peuduek lam rumoh. Eu foto ulama, peulom tanyoe teungoh mumé. Kami, ka nyoe watée lôn ceurita lahé Nabi bék karu. Neudeungoe lagée haba nyan, neugusuk bak aneuk, beukadeungoe aneuk meutuwah. Bék rayeuk beukataát aneuk meutuwah, beukaikot agama Nabi aneuk meutuwah. Nyang meunan juni. Ka siap ni? Ka? Nyoe lôn keuneuk ceurita, ceurita lahé. Malam lahé Nabi seungue seungab hana meukeuthuh meusaboh binatang. Bahasa tanyoe dedé khueng ni meuturoe. Keunan dedé khueng nan, meuturoe tutuliu, wuw, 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 tutuliu, wuw, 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 tutuliu. Watée ka mugreb tanyoe tajak bak uteuen bacut, tapike cit ambulan lewat. Tapi malam lahé Nabi hana meuturoe, seungab that-that malam nyan. Beda that ngon lahé tanyoe. Lahé tanyoe teungku bak keudè deungon surak bola, jipéh meja geurubang-geurubong, that karu teuh lahé. Lahé Nabi malam nyan, tanazzalul malaikatu warruh. Man pakon panyang that teungku, tanazzalul, sabab le malaikat geutreun. Ubena malaikat nyang na i langét soh mandum, hana tinggai meusidroe, treun mandum jak peumulia lahé na. Watée neutreun malaikat neubuka sayeuep. Hana ceulah meubacut pih, sangkira na ureuëng dang i beudé geucok anoe sineuk geutiek keunoe bumoe, han rhot anoe nyan ateueh bumoe. Pakon? Meulapéh sayeuep malaikat. Nyan ban malam lahé na, jén meusaboh han jitreun. Jén nyang na i langét watée neuk treun, han jitreun kareuna donya ka teutôb ngon sayeuep malaikat. Maka jén meusaboh hana ijak watée lahé Nabi. Teukeujot lahé Nabi hana mo. Nabi hana geumo watée lahé, pakon hana ijak jén. Man pakon lahé tanyoe tamoe awai preh lé jén. Watée ijak jén bak pusat iputa. Nyang keujeuet tanyoe watée lahé geukoh dalam pusat. Nyang keujeuet tanyoe mo mandum watée lahé tanyoe, ci neukalon watée lahé tanyoe. Mak tanyoe ilée phon mo. Di mak tanyoe, aduh, aduh, aduh! Nyan meunyoe na ureuëng jak geujak tanyong singoh mo lom. Geuseuôt, "Han lé, han lé, han lé, han ék kulé lagée-lagée, oh sakét, han ék kulé, han ék kulé." Nyang teungoh sakét nyan han ék lé. Watée lheueh sakét, bluh lahé tanyong lom, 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 lom. Ban geuseuôt lé ureuëng, na ureuëng kheun lom-lom pakon tan gampông nyoe na. Padum boh ka sinyak, lhée, teungku inong ban lhée, hawa ku agam, ka hawa lom tu. Padum boh ka sinyak, peuet teungku agam ban peuet, hawa ku inong, ka hawa lom. Padahai peuet jih, pula-pula pinggui keu bak ulai. Itanyoe cit mak teumo, aduh, aduh, aduh. Nyang gura mak tanyoe pih na mak geulom, na mayok teuh. Mayok tanyoe biasa ini, bék kamoe lé, ka saba ni. Ka keu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Aneuk meutuwah, watée kupeulahé kau uroe jih ni, lhée malam hana lahé-lahé. Ka barô sikhan malam, bék kamoe, aneuk, geugutu-gutu bak ulée ka dua ureuëng ba. Na mak tuan di sampéng. Di mak tuan pih geutamah cit. Ulai ni, kamoe lé ni, lakoe, kan iwoe-woe ka, geutelepon lé 70 go, hana nyang ka angkat, kan ka meukawen laén. Nyang jak peugah mak tuan, mangat ka lampu tasak. Itanyoe rab maté, tu nyang jak peugah mak tuan. Leumpah ngon sigoe tak bak iku layang awaknyan dapeuék, dapeupo ju ateueh deh. Ka lhèe droe ureueng mo. Nyang habéh gura na mak bidan, mak bidan pih geumo. I mak bidan geukheun, "Bèk kamoe mandum, ilôn nyang mo mandum aja kukeureuja." Ka peuet droe ureueng mo. Ijak burông malah, burông pih mo. I burông lheueh meugreb jih teutan. Itanyong lé burông laén, "Keupeue kamoe?" Ijaweueb lé burông nyan, "Agen chip ka lahé lom. Awak main judi online ka lahé ma, ya awak peuhék ka polsek ngon Teungku Imum." Meuburông hai eu nyoe. Ikheun burông dak meude na tugaih tanyoe jih dak peukaru-karu Teungku Imum, ka lahé jih lom, jih tukang peukaru Teungku Imum, peue tugaih tanyoe man. Lahé tanyoe neu mandum mo. Padahai udeb tanyoe nyang gèt, udeb tanyoe nyang gèt. Watèe lahé tanyoe bèk imo ureueng. Watèe lahé tanyoe beuikhém ureueng nyan nyang gèt. Meunan lahé tanyoe, meunan lahé, ha, ha, ha. Ureueng seunyum mandum galak, nyan nyang gèt. Pajan barô imo gob, watèe maté tanyoe. Meuninggai tanyoe imo gob mandum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka geuwoe Teungku Pulan bak Allah. Beuklam poh 2 malam. Imo ureueng la ilaha illallah, ya Allah. Peujeuet gobnyan, ya Allah, neucok pulang, ya Allah. Bak gobnyan kamoe beuet, ya Allah, gobnyan tukang peutunyok kamoe, ya Allah, pakri neucok pulang gobnyan, ya Allah. Ilôn daripada neucok gobnyan, gèt neucok awak meulasah puwok tingkah gampông, ya Allah. Bèk neucok gobnyan, ya Allah, pakri gobnyan imo gob. Nyan nyang gèt ureueng. Itanyoe kan watèe lahé imo gob, watèe maté tanyoe ikhém gob. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duek até ureueng, duek até ureueng. Telah berpulang ke rahmatullah. Pulan bin Pulen. Ha, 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 ha. Ikhém gob. Geupap ku, geucukôp trép ka kupreh maté jih inoe hat, barô maté taun budok nyan. Nyan barô mangat até, tiada takeubah kompor-kompor gah i luwa han gadôh lé. Tena jih uroe jih, céléng meuseujid gadôh. CCTV tapakèk nyan nyang kot. Tabong gah hanjeuet teulat tapeutamong malam. Kèe aneuk manok lam guni kupasoe yue dapu kusak gadôh. Jadi udép tanyoe bèk watèe maté tanyoe ikhém gob. Watèe maté meuninggai tanyoe imo gob. Nyan eu, Abu Lam Kawé geuwoe bak Allah. Imo gob ubena, Abu Kuta Krueng woe bak Allah. Imo ureueng meusaboh Aceh. Ai Abu Tumin woe bak Allah, saboh Aceh imo ureueng, ijak ureueng hana ka tuné-tuné. Nyan, sira ijak iba lé ureueng dumpeue iba. Ayah sôb di Jeunieb. Batèe-batèe jrat geuhiba ijiroi pat nyang kot lé awaknyan. Tumin batèe jrat geuijiroi pat jak jak wayang lam krueng tiroi jak cok batèe-batèe jrat geuhiba. Batèe jrat ipat ijiroi blang bladeh hiba. Itanyoe watèe maté tanyoe lhi pula batèe gadôh. Kheun aneuk, ka lheueh kupula batèe lé ho ka iba. Meunyoe seumpat lheueh icok ipeugah keu batèe incin lom kotak beuramam deh. Nyan, kai lé. Droeneuh miyueb ka trok cerita. Kita bak soe lom, cerita lahé Nabi nyoe. Nyoe jaroe bèk pinah bak pruet lé. Bèk lé nam karat. Anak BOD. BOD. Nyoe meusén ka tuha, siat minyeuk. Watèe lahé Nabi, itanyoe lagèe abah nyan, Nabi hana geumo, itanyoe mo. Nyang abée gura, lahé aneuk, aneuk-aneuk imo. Jadi kon mak droe, kon mak tuan, kon mak bidan, lahé tanyoe, tanyoe, tanyoe tamo. Meunan lahé, uwa, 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 mandum mo. Meunyoe lahé bak rumoh sakét hana tamo, cit imat i dokto i sintong-sintong teupeue tamo. Meunyoe hana tamo, yo i bisu dokto. Beumo, teuka mo barô seunang até. Aneuk miet teulahé, uwa, uwa, ilôn nyang habéh lôn pike, teulahé aneuk miet saban imo. Meusti awak Aceh teulahé, ua, ua, awak Jawa, ua, ua, awak Cina, ua, awak Arab, ua, awak Amerika, ua. Padahai bahasa teuka laén. Pakon bak mo sabab. Ada meudeh laén bahasa, laén mo ju. Teulahé ureueng Aceh, ua, ua, ua. Lahé awak Jawa, pi riko congono, takeplak sison kué. Pi riko congono, takeplak sison kué. Teulahé awak Cina, fung sai teng sin chong fung si sa hao. Teulahé awak Arab baru, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu." Lahé Amerika baru, "I love you, I love you." Rupanya persatuan geutanyoe bak mo ngon bak khém. Keujeuet ho nyang tajak khém, ha, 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 nyang khém. Adak beu-Belanda barangkapeue, ha, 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 khém nyang teuba. Mo lagèe nyan, mo. Cuman irama na nyang beda-beda, tapi mo teuba. Sebab tanyoe mo nyan na lagèe irama beuet Quran. Na irama bayati, na saba, bayati suri. Na irama tinggi. Bismillahirrahmanirrahim. Meusti kan? Mai lôn direct lé. Tiep-tiep malam. Nah, irama ureueng mo lagèe. Kira ureueng agam geutumbok u peurumoh. Bak muka geutumbok. Pakèk batèe incin lom. Batèe solat. Tumbok peurumoh, puam, teuh geutumbok, kon solat jeubiet pertama. Puam, keunong meuputa-puta, bam, reubah ureueng inong. Nyan irama phon, irama bayati suri. Nyan irama phon. Na meulimong menit, nyan hai tatarek irama-irama thot. Nyan tuka irama. Nyan baru irama saba. Nyan teubiet su sikrek. Pogok ke pobui. Nyan irama saba, itu irama. Nyan asai ka teungoh malam, nyan irama burung mo bak jrat. Nyan teungeut. Nyan sampai beungoh ju ngon irama nyan. Teungeut ju. Nyan, sebab irama-irama sa. Nyang hai tapike geupeugah lé Allah Taala cit meunan. Nyan nyang keulebihan geupeugah lé Allah. Ureueng inong akai paneuk. Kon hana akai, nyoe hana akai pungo, paneuk akai. Nyan lheueh keunong poh cukôp, cukôp simpan geupoh di lakoe, puam geupoh. Nyan tinggai geuh 3 minggu sagai. 3 minggu. Beudôh lakoe lheueh geupoh peurumoh ho geujak, bak galon geujak éh. Keudeh bak galon u Keumangan, keudeh u Sigli, keudeh. Nonton-nonton bola keudroe. Di peurumoh ka lagèe burung mo bak jrat. Sampai deungoe na. Lakoe keunong espresso meudua boh. Na di bangku gob ju teudeung. Geuteumong seumeuplah di bangku gob. Na meulhèe uroe geuwoe lakoe geukheun bak peurumoh. Apa gak kupi doa ni? Gol di peurumoh. Ya, usi. Poh gok keu poh bui. Gok keudroe. Ha, nyan lhèe uroe. Na meusigoe minggu geuwoe lakoe geukheun lakoe, yak tajak u teupie raya, yak tapajoh miso, yak, yak. Hanya 3 minggu. Paleng teuga takheun 2 goe minggu, ka lagèe salam, bai peugah yak pajoh bakso, yak teuh. Beudôh manoe-manoe boh beudak. Nyoe bak aneuk mata kon biru mantong. Inan beuteubai bacut boh. Pakèk kacamata beuraya bacut. Jak. Teungoh pajoh bakso di teupie raya, beureumpok ngon. Bak tasuet kacamata ieu lé ngon. Itanyong, "Pakon nur bak mata?" Mupok tamèh. Padahai nyang keu tamèh solar jih mupok. Nyang keujeuet ureueng inong bagah tuwoe, akai paneuk. Maka melahirkan cukup sakét. Nyang keu watèe sakét nyan sagai tinggai. Abéh sakét nyan, ka tuwoe teungoh. Ya. Ureueng inong melahirkan persis lagèe ureueng jak bak jalan raya. Ureueng jak bak jalan raya tanyoe ngon Honda, Honda taeu laka lantas. Ka ikheutôp lé polisi, ho, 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 ban taeu ureueng mupok inan. Ban taeu ulèe ka meudarah, ka beukah ulèe. Nyang keu bak watèe nyan, "Ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, hana sôk ilôn, ya Allah, Tuhanku, Allah, Tuhanku, han kusôk-sôk, han kusôk-sôk lé ilôn." Nyan 3 minggu tasôk-sôk ilôn, ilôn lusa ka lagèe salah. Ka tuwoe teuh lom. Bukai lé, nyang keujeuet lahé Nabi hana meusu saboh binatang. Lahé teuh Nabi Muhammad, lahé Nabi. Geukirém bidan lé Allah dua droe. Na nyang peugah peuet. Siti Hawa, Siti Maryam, Siti Sarah, alheuh nyan Asiah. Tapi meunyoe taeu bak kitab Barzanji, dua droe. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم. Soe trok? Asiah dan Maryam. Maryam mak Nabi Isa. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Pat deungoe? Pat deungoe Asiah peurumoh Imam Syafi'i? Asiah peurumoh Fir'aun. Na tom deungoe ceurita Fir'aun? Na? Hana? Ayak bèk karu that lara nan, eu. Ai, oi. Bèk-bèk meu'en na, ni kudeh ku upasi lhok ajak leh. Ambo guntu. Ilong nyoe dudoe kah meulhèe jih kalawan lôn, asai bèk roh yah aku. Ayak deungoe, deungoe. Ka, aci deungoe, beu teuh lôn peugah. Singkat cerita. Jadi kan, itanyong lé ureueng peue buet Asiah peurumoh Fir'aun bak lahé Nabi, nyan nyang jeuet keu masalah. Peue buet Asiah, Fir'aun kan kok brok ureueng. Kan peue buet peurumoh-peurumoh ureueng brok nyang keunan. Lakoe brok peurumoh geuh. Jadi Fir'aun nyan, ci deungoe lé. Fir'aun kon nan asli, Pak. Fir'aun nyan nan raja, watèe jeuet keu raja, iboh nan raja Fir'aun. Nan jih kon nyan. Nan tutoe nan Fir'aun. Yah jih, yah Fir'aun nyan, du basa tanyoe Pidie, bernama Mus'ab. Jadi, du Fir'aun Mus'ab. Mus'ab nyoe meukawen deungon sidroe ureueng inong nyang keu ma Fir'aun. Óh lheueh meukawen cukôp treb meukawen, hana aneuk. Hana aneuk. Lam hana aneuk bak saboh uroe geutat treb ka, teungoh iduek-duek Mus'ab. Oke, ni dah, ni peugah sigoe. Anda dengar jua-jua. Kum doa keumah. Kum keumah awak meudoa. Ke keumah ji. Ya Allah, ya Rabbi, ya Syekh, ya Maulana, ya Allah, ya Allah. Ngon beureukat Maulud Nabi, ya Allah. Ngon beureukat Ka'bah Baitullah, ya Allah. Ngon beureukat Nabi droe, Nabi Muhammad. Ujian nyang minyeuk nyang mandum, ya Allah. Keuteungeut, ya Allah. Bukai tu. Mi, nan dengar dah mantap. Jadi Mus'ab nyan, du Fir'aun nyan. Kalon tu unta saboh. Unta ulu. Bahasa dia. Unta raya pruet keunan nyan. Ingat Mus'ab nyan, peurumoh lôn manusia hana aneuk. That treb ka kumeukawen hana aneuk. Pakon unta hana aneuk? Nyan keuneuk ka ilham ureueng. Keu unta beungèh. Keu binatang beungèh. Ingat, meunyoe peurumoh lôn hana aneuk, unta-unta nyoe bèk na aneuk. Icok kayèe tincu dikrek, plak, itôb. Pluk jitôb unta, pluk jitôb unta. Teungoh jitôb unta nyan, deungon izin Allah, unta nyan peugah haba lagèe bahasa manusia. Geuseuôt lé ureueng, mungken unta peugah haba? Alah, nyoe teuh peugah Tuhan, unta nyang hana mungken, meucicém jih peugah haba, kan? Kan eu cicém tiong nyan peugah haba. Dia tajak bak rumoh gob keunan nyang ka trép-trép nyan jipeugah haba, "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Iyo, iyo. Tiong. Nyoe unta nyan jipeugah haba, ikheun lé unta nyan, "Mus'ab, brok that até kah, iri that kah, dengki that kah, khianat kah. Lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, peue pasai kapoh lôn? Peue urusan lôn ngon peurumoh kah? Brok that até ka, kapreh beuh. Ya, bahasa kapreh. Kapreh beuh, Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan jeuet keu kayèe krak nuraka. Ya, dan deungoe keu lôn that. Kalau kata heu mandum kah? Dan deungoe keu lôn that. Utai kheun. Ha, kan. Neusimak haba, ikheun lé unta, brok that até kah. Iri that kah, dengki that kah, kapreh beuh. Ha, kan nyan ikheun. Ha, ci neukalon teuh, nyan keusimpulan laju unta nyan. Meunyoe meunan, geupeulahé teuh dudoe makan brok Fir'aun. Rupanya, yah iri até. Maka meunyoe na sifeuet bak tanyoe brok até, iri, dengki, khianat, Allah geupeulahé aneuk-aneuk geutanyoe jeuet keu kayèe asoe nuraka, nyan ikheun lé unta meunoe. Kapreh beuh, Allah akan geupeulahé aneuk kah, aneuk kah akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Nyan keuh jeuet meunyoe tanyoe brok até aneuk geutanyoe, keuturonan tanyoe jeuet keu asoe nuraka. Ikheun lé aneuk miet muda saboh nyang na inoe i gampông Bu'u, "Hai Teungku, lôn keu that trép ka kumeukawen hana aneuk, man neupeugah tanyoe droeneuh, meunyoe brok até, iri, dengki, aneuk tanyoe jeuet keu keuturonan apui nuraka. Mai lôn hana aneuk aku, soe lam apui nuraka, kan keu droeneuh aju." Keupeue niat nyang gob lom? Brok até. Nyang keujeuet Nabi tanyoe kan dua goe geuplah dada kan. Watèe manyak sigoe, Nabi kan geuplah sigoe. Ada nyang Isra Mi'raj sigoe geuplah dada. Peue lé geuplah dada, keu peugleh até. Man peue Nabi brok até kan, keu contoh. Nyang keu dub Nabi dua goe payah geupeugleh até. Meunyoe sangkira geutreun malaikat geujak peugleh até nyoe, siuroe lhèe goe payah geujak rumoh. Tabeudôh, payah plah até lé saboh, beuklam lé puku ka takheun keu gob. Lé nyan cok uroe lé seumayang teuk, mulai sikha uroe beungoh pih ka takheun keu gob. Seupôt lom na buet malaikat, tiep uroe payah plah dada. Nyang brok até. Nyang keujeuet aneuk teuh hai tem göt. Teuh jok aneuk bak abu, teuh jok aneuk bak abi, bak waled, bak pimpinan dayah. Keu pimpinan dayah hamé dah galak. Meutai duek peugah. Mangat that pimpinan lawét nyoe. Aneuk nyoe ba-ba u blang keudroe geuh. Keu ba u blang, ngat seulamat i blang padang mahsyar hai bangai. Keu gurèe aneuk teuh hamé takalon. Ék malém aneuk. Ipeuet kriet han gadôh bak tanyoe. Jak bak jak saweue aneuk bak dayah, nyan abéh lôn kalon peukateun. Ilôn aneuk ku bak dayah sidum. Abéh ku peukateun ureueng. Geujak meunoe geuh aneuk. Geudong bak. Kai hôi. Teungku pulan bin pulen, dari pulen. Ada tamu. Kai cibit aneuk dayah. Sa ban teumit nyang meunyoe mai geurungkong meujon aneuk. Ya Allah, ya Tuhanku. Ka eu lé kok piju ka, ya Allah, kok brat piju. Aneuk pajoh-pajoh makanan, ya. Nah, kok ya gak aneuk piju. I droe di rumoh teungoh geupeupiju droe geuh. Macam ubat geujép peupiju nyang ka teumbon. Aneuk geubeungèh piju. Watèe geujok makanan geukheun bak aneuk nyoe péng, tasöm beugadôh. Na kadeungoe? Tasöm beugadôh. Beugadôh jisöm péng. Nyang keu bak jisöm nyang gadôh péng. Na meulhèe uroe telepon lom, "Mak, péng, péng baroesa ka bak, ka gadôh." Geucok makanan geukheun bak aneuk nyoe kadeungoe, ka eu, bèk kajok-jok keu ngon keu, ka pajoh keu droe keu, nyoe ka pajoh laju, teuk malam ka pajoh lom bèk basi na kadeungoe. Nah, nyan dalam hati na item malém. Bèk lagèe nyan. Droeneuh nyang na péng, teuh neubloe, neubloe bu gureng keu aneuk, neubloe mupeuet boh, neutanyong bak aneuk, lam kama padum keu kayèe nyan. Peuet ayah, bloe peuet boh. Aneuk jok keu ngon teupeu-teupeu. Teuh neuba i rumoh neuba boh dri, neuba mupeuet boh, aneuk bagi keu ngon sapo-sapo. Teuh neuba pulan aneuk eu bagi keu ngon lam dayah aneuk eu ka eu aneuk-aneuk yatim nyoe pat péng aneuk 200 aneuk nyoe keu kak, nyoe 100 nyoe aneuk jok keu ngon 10 ribèe sapo. Ka eu aneuk-aneuk yatim ka jok aneuk nyan malém aneuk, bucong kèe malém. Nyoe lakèe meu'ah bati, lakèe meu'ah. Ilôn aduen ku bati. Ikeu meuseujid kupeugah. Hantom kumeucong bak dakwah nyoe perdana kali nyoe. Peugöt akai. Teuh leubeh nyoe aneuk keu guru keuh, nyoe keu gurèe aneuk, nyoe keu pimpinan dayah ka jok aneuk. Bloe ija krông leubeh aneuk nyoe jok bak bati teuôn. Nyan, si lagèe nyan akai. Nyoe kan, nyoe kacok kasam beugadôh, tapi tabé gadôh. Gadôh lé péng, gadôh lé nyoe, gadôh lé jih. Aneuk hai tem malém, até brôk. Meunyoe teumpat Abati geuék moto mewah, cit ka pèk-pèk. Ka, nyan awak luwa nyang tinggai inoe. Ka awak luwa tinggai inoe. Ka, nyang ka geuék moto re. Pajero ka geuék. Tanyoe inoe, atuha atu tadi. Hana teumeung ék. Peue hana kah? Lé peue-peue péng. Péng aneuk miet, nyan meudong peusapat. Ya. Itanyoe meunyoe gurèe aneuk teuh ék moto mewah hanjeuet. Barô seunang até teuh gurèe teuh beula ambulan sabe-sabe. Nyan akai. Beu maté teuh han mali. Brôk até, ngon ban saboh keuturonan teuh hai tem keuh. Beusayang teuh keu ureueng-ureueng beuet. Nah, insya Allah. Nah, ka? Nah, ho ka trok cerita. Ah, nama ho lé? Nyoe soe nyang tuho ho cerita bunoe, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Nah, ureueng tanyong, mengenai pajak. Indonesia apa nyang ka murah pajak? Karu baroesa keu ngewa pajak, kan? Demo Jakarta, habéh rumoh-rumoh anggota dewan, icok peue nyang na. Rumoh Syahroni trok habéh trok ba, habéh trok. Rumoh Uya Kuya trok bakmi aja. Trok bak dua kolor peurumoh je. Jakarta habéh-habéh demo lé. Tapi tanyoe Aceh alhamdulillah kok göt ureueng Aceh bak. Bak droeneuh beuterima kasih deungon Aceh. Kok göt ureueng Aceh. Demo tanyoe, demo, demo di Banda Aceh. Baroesa jih lam mulod demo nyoe. Lam mulod demo, cok uroe timang polisi ngon mahasiswa pajoh bu mulod uroe. Maka cukup bereh, i Jawa itu meuteut tanya Aceh. Ha ureueng Aceh. I Jawa nyan beu ipeuék yum tempe kai demo. Yum tempe ipeuék karu Indonesia. Aceh ka peuék, ka peuék. Nyoe minyeuk saboh, minyeuk pak solar baroe lôn jak dari hideh. I Ceupin Punti meureumpok, daerah Aceh Utara, barô na minyeuk. Neuman padum boh kabupaten lôn lingkeuk, Aceh Teumieng, Aceh Timu, Aceh Utara, barô na minyeuk solar. Teuh lôn piôh bak galon, ituléh bak galon, "Solar dalam perjalanan." Padahai lôn lam perjalanan, tapi agak meureumpok ngon solar. Ilôn kokong kudong, hinan kujak cit. Tapi hana meureumpok ngon solar, rata galon kupiôh mandum ituléh nyan, "Solar dalam perjalanan." Berarti meusigoe ngon lôn geujak-jak solar. Hana geubuet ureueng Aceh. Masalah barcode, ureueng nyan siat peuék-peuék bak TikTok. Alah na TikTok, nyang na TikTok geubuet. Alah barcode, ka keu barcode. Tapi meunyoe pat laén ka habéh. Karu bina. Ka that ureueng Aceh. Bukai lé. Oh, ka trok cerita tu. Ka na meukolok. Teungoh cerita Fir'aun. Rupanya lheueh kheun lé unta nyan brôk that até, ka iri that, dengki that, kapreh beuh. Nyan makna bahasa kapreh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan jeuet keu kayèe krak nuraka. Plak maté dudoe, dudoe maté unta. Lheueh maté unta, trép bak trép, meumumè ateueh peurumoh Mus'ab. Ma Fir'aun mumè. Watèe mumè ma Fir'aun dudoe lahé teuh aneuk, aneuk agam. Boh teuk nan Walid. Ya, nan Fir'aun Walid. Itu nama Fir'aun. Jadi nyoe bèk salah sangka lom teuk. Bèk watèe takheun Walid nyan Fir'aun teuk na ureueng tadi nyang pandai neuwoe, lôn woe bak Walid. Oh, bak Fir'aun cit. Iji bahasa Arab nyoe bèk ôk taho. Na walid seorang ayah, walidun ayah. Makai tanyoe na bahasa abati, walid, nyan ayah nyan. Ureueng chik teuh, ureueng chik rab ileumèe nyan. Kon ureueng chik tukang peulahé tanyoe, kon ayah, kon ayah i rumoh. Ayah ureueng chik tukang bi ileumèe. Sabab tanyoe ureueng chik teuh nam mandum. Nam droe ureueng chik tanyoe. Soe ureueng chik tanyoe? Peurtama mak tanyoe nyang peulahé tanyoe, nyan ma teuh, nyan ureueng chik. Nyang keudua ayah tanyoe, nyan ureueng chik teuh. Nyang keulhèe ureueng nyang bi aneuk keu geutanyoe. Meusi kamoe agam nyang bi inong keunan, aneuk inong keunan. Mak tuan, nyan ureueng chik. Nyang keujeuet ngon mak tuan nyan ka hanjeuet meukawen lé. Beurangkajan hanjeuet meukawen lé. Meusi teukeudi singoh mak tuan, ayah tuan ka meuninggai. Kan mak tuan nyoe ka janda. Itanyoe meulinggai teuk peurumoh dan aneuk gobnyan. Itanyoe ka duda, nyan jeuet pakat meukawen ngon mak tuan. Jeuet kheun bak mak tuan, "Ho neumak, droeneuh ayah hana lé, lôn peurumoh pih ka hana lé, peue ta bestie keudeh dua." Hanjeuet. Hanjeuet, pakon sampai pajan hanjeuet, sampai kiamat. Pakon ma dia. Maka durhaka ngon mak tuan lagèe mak droe teuh. Alèh nyan teuh lam ayah teuh, ayah tuan. Ayah tuan, idroeneuh laén inong, hanjeuet meukawen ngon ayah kamoe. Ayah tuan, hanjeuet meukawen. Sampai kiamat. Kati ureueng chik, kapeuet ureueng chik. Ha. Barokon tapike dua ureueng chik. Alèh nyan teuh lam ureueng chik teuh. Gurèe teuh nyang peuturi Allah, nyang peuturi Nabi, nyang peuturi tanyoe u akhirat singoh. Nyan keuh ureueng chik teuh. Keu gurèe, meunyoe inoe tanyoe abati, nyang peurumoh gobnyan, gurèe teuh nyan. Ureueng chik teuh. Nya, meunyoe meunan nam ureueng chik teuh. Bukai lé. Maka lôn peugah teupeue makna walid seorang ayah. Walad, meunyoe walad anak. Maulid, anak yang dilahirkan. Nyan makna bahasa Arab. Maulid Nabi, artinya Nabi dilahir. Ya, jadi bahasa Arab beu sangat. Lagèe makna amin. Amin bahasa Arab nyan na lhèe boh. Na amin yang pertama amanah. Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin, artinya ureueng amanah. Yang kedua, na amin bermakna aman. Nabi Ibrahim lheueh geupeugöt Ka'bah, geuduek bak sagoe Ka'bah, geumeudoa, "Rabbij'al hadza baladan amina." Ya Allah, neupeugöt nanggroe nyoe amina, amin, nanggroe nyang aman. Saboh teuk amin nyan makna jih terima olehmu. Lagèe lam seumayang, "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Kiban cara taseuôt? Amin. A panyang, min panyang. Nyan barô makna neutueng, ya Allah, terima olehmu, ya Allah. Jadi, beupanyang a, beupanyang min. Nyang keujeuet tabaca doa, lagèe nyan cara taseuôt. Amin. Itanyoe kon. I teungku imum teuh baca doa, "Fadfa'nal bala, ya Allah, neupeujaweueb bala, ya Allah." Itanyoe likot amin teuh. Amin laju, hana panyang a, hana panyang min. Amin. Nyan aman ju. Nyan makna aman. Lagèe amin Nabi Ibrahim. Aman beutôi likot. Ipat teungku imum neupeujaweueb bala, ya Allah. Ureueng likot aman, ya Allah. Jadi geudeungoe malaikat, nyang beutôi peue bala, peue aman. Dong na geukheun lé malaikat nyoe, kuhantok ulèe bandua keu ngon teungku imum, ka ma keu tu. Jeuet teuh na ureueng baca doa meunan teuh. Amin. Beupanyang a, beupanyang min. Nyan makna jih terima olehmu, ya Allah. Jih teuh geuseuôt amin nyan beuleumah leumbut. Sebab pakon? Ureueng meulakèe. Tanyoe nyoe kon ureueng geumadè. Ureueng geumadè su beugöt. Deungoe teuh ureueng jak bak rumoh tanyoe cara geumadè. Neubi seudeukah dua aneuk. Nyan meunyoe lagèe nyan tabi, ya kan? Tapi meunyoe ureueng jak rumoh geukheun, "Bi seudeukah aneuk. Bi seudeukah aneuk." Neubi. Uta tasut. Alèh ma neujak lé. Nyang keujeuet lagèe seuôt amin. Amin. Nyoe basa tanyoe neubi, ya Allah. Ya. Bèk, amin. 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 Nyoe basa tanyoe, neutueng, neutueng, neutueng. Nah, neutueng. Neu, keu hantang meunan ujoe. Ha. Jadi, trok bak cara baca doa. Ijih cara baca doa nyoe lôn peugah. Ijih teutabeuet jaroe, ya. Meunyoe doa hana that peureulèe basa tanyoe, oh noe jaroe, oh bahu. Keubeutari ngon bahu, ya. Ijih jaroe butoe keunoe. Alèh nyan kan, nyoe geupeugah lé Walid Nu Samalanga, nyoe jaroe lheueh toe nyoe keunoe, beu meunoe hai. Beucikok jaroe bacut. Lagèe ureueng theun breuh bak gob bèk ro keunoe. Ha, nyan cara meudoa, ha. Jadi ulama-ulama meunoe, beupumpok ujong jaroe, nyang beumeulungkong jaroe bacut. Nyoe doa hana that peureulèe. Meunyoe doa peureulèe that, nyang ka brat that peureulèe, beumanang jaroe beulewat ulèe. Nyoe ka peunteng that. Lagèe tanyoe meulakèe bak gob. Bi seudeukah meunoe. Bi seudeukah meunoe. Ka brat that keunoe. Seudeukah ulèe dikuyup, jaroe bacut. Bi, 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 ka manyang jaroe tu. Jeuet tanyong Allah nyan, buka jaroe manyang, ya Allah. Itanyoe kon. Dia ureueng baca doa, ya, jaroe keudéh lôn biak pah, amin. Amin. Ni keudeh jaroe, keudeh, keudeh. Bak gamet GLM keudeh jaroe. Amin, amin, amin. Hana rot até, talakée bak gob tu, habéh, oh, jaroe keudeh. Bukai lé, buat ka keunan. Rupanya hai mi meutuah. Watée ka rayeuk iboh teuk nan Walid. Walid itu nama Firaun. Rupanya hobi si Walid nyan, yah ka maté du. Mus'ab ka maté. Ban rayeuk si Walid nyan, hobi Walid nyan meujudi. Nyan hobi Firaun. Meujudi. Jadi judi nyoe memang ka demen kon ka. Uroe malam si Walid nyan, nyang Firaun nyan lam judi sabe-sabe. Deungon jaga lam judi. Harab abéh hareuta yah geubeudôh ma geujak tham jih bak lapak judi. Walid, bék kameujudi nyan. Abéh hareuta. Iseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi" tu. Ana lôn basa Arab, un, un, unun. Lôn jeuet keu atô droe keu basa nyan. "Ana unun nafsi, aku bisa mengurus diriku." Meunyoe basa tanyoe ureueng Aceh lôn jeuet keu atô droe keu, bèk na atô droe. Nyan bai seuôt ma. Dimeujudi di abéh hareuta mandum. Abéh hareuta mandum, rupanya talo malée iplueng teuk dari gampông. Jadi plueng basa Arab, farra yafirru fir. Berarti kan? Fir, farra, fir. Isambong lé ureueng fir, lari makna jih. Rupanya isambong lé ureueng Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus diri. Ya, jeuet keu Fir'aun. Dudoe kaya jih beuet lom. Kaya jih jeuet keu raja. Nyan keu raja Fir'aun iboh nan. Fir'aun itu raja. Jadi meunyoe tapeugah makna bunoe, lagèe bunoe, fir, lari, aun, bisa mengurus diri. Jadi ta-eu teuk hobi Fir'aun meujudi. Nyang keujeuet ureueng nyang meujudi, nyang meujudi di akhirat lam nuraka geusapat ngon Fir'aun. Jadi Fir'aun nyan kon sidroe ramé. Nyang meujudi-meujudi lam donya nyan geuhôi lé Allah Taala. Nyoe lakèe meu'ah, meusti ureueng gampông pu'uek. Na meujudi buet, meujudi sabe nyan di akhirat geuhôi lé Allah Taala. Fir'aun pu'uek. Nyan deungon berat bak geuchik, bèk enteuk tantang lihat po Fir'aun droeneuh meusaboh gampông keu. Tapi nyang meujudi lôn meupeugah, Fir'aun pu'uek, geupeusapat ngon Fir'aun asli, nyang pat duek keu. Duek saboh tumpôk nyan. Sebab meunyoe ka iduek jiwa judi nyan, apapun dia judikan. Lagèe lôn peugah bunoe. Jameun payah meusa-meusa, uroe nyoe dupeue jeuet keu judi. Bak HP keu gob, lam keudè duek meujudi. Meu'en bola, badminton, meujudi. Badminton. Malam prak pruk, prak pruk. Keuneuk drop lé Kapolsek, hana geuteupat drop, ipeugah olahraga. Tapi awaknyan teungoh malam bayeue-bayeue bola. Awaknyan teungoh malam bayeue-bayeue teh dingin. Beudôh cok teh dingin nyan jieb, ata hasil meutaroh nyan, nyoe meunang lôn saboh set, kah bayeue ié keu lôn, jieb ié teh dingin nyan. Watèe lheueh tajieb geupeugöt keu sperma lé Allah, geupeugöt keu manikam. Beudôh woe rumoh taéh ngon peurumoh, rhot lam rahim peurumoh, jeuet keu aneuk, meutreue paléh aneuk teuh. Hai patéh, cukôp dajeue aneuk geutanyoe singoh. Rupanya geukheun lé ureueng tuha, nyan cit aneuk manyak, hana ié hana göt. Nyang keu nyan ié hana göt, ié teh dingin meuteurôh keunoe göt. Nyan bahasa ureueng jameun, geukheun ié hana göt. Ata meuteurôh. Pajoh ata hana göt, peungaroh that ngon makanan geuh. Maka Allah Taala neukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shalihah." Makan olehmu yang bagus. Kulu, pajoh lé gata, minat thayyibat, daripada yang halal. Yue pajoh nyang halal. Wa'malu shalihah, dan beramal olehmu dengan amal saleh. Jadi peungaroh makanan nyoe, meunyoe makanan göt pajoh, ék beramal saleh. Meunyoe makanan hana göt, ha ék. Hana patéh jineuteh neuwoe teuh. Nyoe jinoe nyoe poh padum ka, sini kalian jeuem. Kalian jeuem masing-masing. Poh 12. Nyoe ka poh 12, hantang ka awai that, hantang ka. Awai bak droeneuh ilôn ka rata that lidah bu. Abéh nyoe kacrek-kacrek, tawoe na nyang seumayang, nyoe ramé hana seumayang Isya malam nyoe lom. Woe u rumoh, nyang ka lheueh, ka lheueh bèk neupeugah lé, nyang kalon lôn peugah. Neuwoe u rumoh kan siap jinoe kacrek-kacrek kan poh 1 trok u rumoh teuh. Beudôh lheueh tanyoe, lheueh tameusalem macam taduek siat, beudôh jak seumayang Isya. Lheueh neuseumayang Isya kan neupeuleueh lampu-lampu neuduek siat kan sini beuneuet lam até nyoe keuneuk meuratéb meusiribèe goe malam nyoe. Nyoe reutak tanyoe 1000 goe. 1000 goe. Meuseureutoh nampak. Boh droeneuh boh lôn. Ban taduek cit 33 goe meuhayôn ju. La ilaha illallah, la ilaha. Nyan bak 33 ka, nyang keu bak simpang Aneuk Mulieng nyan. Bak tikongan nyan. Nyan jeuet theun plôk ju, ie teubèe peunoh dalam. Ya kan? Teungeut. Nyang meunyoe neumat bom sabat teungeut, neumat Quran teungeut, barô hana teungeut dan deupeu. Woe u rumoh peudeb HP, nyang han teungeut simalam beungoh, lam teumpat éh hai jih teungeut. Bubit lôn nyoe. Bak rumoh siat HP ju TikTok bak jaroe tru tulak, nyang keuweuet-keuweuet jaroe. Nyang keuweuet, ék mat siteungoh jeuem nyang hana payah jih, sab tulak. Abéh paket poh 2 malam geutelepon gob, ka kirém paket. Kan, meunyoe bak nyan. Tapi meunyoe bak ibadat, tetap. Nyang keujeuet peungaruh makanan. Rupanya hadirin yang berbahagia, uroe nyoe judi nyang macam jeuet keu judi. Meu'en badminton judi, meu'en futsal. Futsal poh 4 malam pak meu'en futsal. Olahraga, puta olahraga poh 4 malam, jeuet mikir dah. Igob olahraga, seupôt, i olahraga, siat ngon cibeureuk, malam ta ibadat, ta istirahat malam. Tapi poh 4 malam, futsal. Nyan awak peugöt lapangan futsal nyan paki meujudi gob. Ya, kamoe woe lom lagèe bunoe nyan. Nyan tukang peugöt lapangan futsal. Beuék neuduek droeneuh inan simalam beungoh neueu awak nyan bèk meujudi nyan baru na cara. Ho po lapangan futsal. Imeu'en bola voli, jameun kamoe na voli bak dayah, bak dayah meu'en voli. 16 ranoe, 16 radeh. Uroe nyoe sidroe blaih ranoe, sidroe blaih radeh, peunoh lapangan iwét-wét sidroe. Tapike olahraga padahai meujudi, judi. Hobi judi. Na nyang ureueng buta, lakèe meu'ah buta, iduek hobi judi, teutap geumeujudi. Geukheun bak ngon ka top keu lôn BO. Nyang deungoe. Meutanda-tanda BL moto bak terminal. Nyoe peue moto itamong siat teuk, nyoe poh 11, Kurnia itamong, BL ujong, puta, peue limong, peue peuet. Trok bak nyan, ka lheueh kutamong lom jameun, maka kudoa. Di sampéng ikudu. Bunoe ék moto kudeungoe teuk nyan haba. Nyan judi. Nyoe ka jiwa judi, ho nyang taba judi. Nyan keuh model nyan, maka hobi Fir'aun meujudi. Rupanya dudoe Fir'aun jeuet keu raja, meukawen lah. Ieu teuk sidroe ureueng inong cukôp tari ureueng inong nyan. Itulah Siti Asiah. Pakat meukawen. Macam cara peugöt cara lakèe meukawen han geutem Asiah. Rupanya paksa, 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 ikheun lé Fir'aun, "Asiah, meunyoe han ka meukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh kupluek kulét ulèe keu kah, kusiksa habéh-habésan." Nyan barô krie geumoe Asiah. Meungadu bak Allah, "Ya Allah, ada apa Asiah?" Nyoe basa geutanyoe, ya. "Ya Allah, meunyoe han kumeukawen ngon Fir'aun, ma ngon yah kusiksa, hai kuteun, ya Allah. Ya Allah, kutakot iman kugoyang, ya Allah. Neupeuidin lôn, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun, ya Allah. Nyan, tuboh kujok keu jih, ya Allah, nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah." Nyan Asiah dudoe. Geubri idin lé Allah meukawen deungon Fir'aun. Tapi meusimalam pih nyan Fir'aun han teurimong éh ngon Asiah. Nyan dua boh versi cerita. Saboh versi geupeugöt meunoe peugah cerita. Eunteuk malam geucok Asiah nyang asli geupinah lé Allah. Geupinah Asiah asli geupeugöt Iblih. Cukôp hi ngon Asiah, geupeuéh deungon Iblih. Jadi tiep malam Bang Un ngon Dek Iblih. Saboh. Nyang saboh teuk kon meunan cerita. I Fir'aun di-request bahasa lawan, ipeusan. Ipeugah bak Asiah, meunyoe neuéh ngon Asiah, "Asiah, malam nyoe tanyoe eu-eu beuh." Geuseuôt lé Asiah, "Eu-eu juga." Malam ibeudôh Fir'aun ibuka kama Asiah. Ban ibuka pintoe kama, ibeudôh ju bèe wangi. Wangi that-that tuboh Asiah. Hana minyeuk wangi bèe tuboh Asiah, leubeh wangi bèe tuboh Asiah. Wangi that, nyang keuh nyan bak babah pintoe teuglang Fir'aun, meujihirup teuk bèe, nyan peuet layoh, pam rubah. Meukrong-krong jiteungoh bak babah pintoe. Poh 3 uroe teungoh jaga. Ipeugah bak Asiah, "Asiah, teungoh that beuklam, malam teungoh mantong beuh, malam teungoh nyan lah." Jadi meusigoe hana meuteumé éh ngon Asiah, ka keuh Fir'aun. Siapa nyang ka keuh gantung klah tapi. Nyan keuh Asiah nyan keuh karena Asiah nyan geupeulara lé Allah, nyan keuh Asiah nyan nyang hadir malam lahé na. Ya, bèk sampai enteuk tapeugah peubuet peurumoh Fir'aun. Rupanya teuh lahé Nabi teucrup lahé. Geubeudôh ju Asiah, geuteugom ju. Geumat geubeuet, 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 hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon até geubeuet han teubeuet? Pakon lahé Nabi teucrup nyang peurtama? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, efek umat hana iman. Beudôh Asiah geujak beuet, pane teubeuet teuma. Hék geubeuet, han teubeuet, geukheun lé Aminah, "Bék meunan tacok sinyak lôn." Nyoe sangkira teubeuet deuh keumaluan cit. Nabi manyak kon geusöm keumaluan bék deuh bak gob. Nabi manyak kon hana deuh keumaluan, hana deuh meunalée bak gob. Itanyoe mulai manyak sampai ka tuha kadang. Oh, kana cuco-cuco, ngon iduek bak keudè luwa puntông beuet aki meunan nyan, apui granat nyang deuh tu gob. Ngon luwa kolor hana muoh saoh lé ka keundo tatapulop bak boh panah ilop. Mantong peuleumah-peuleumah nyang bak keudè, ya. Tapi nyoe keuh inoe lôn peugah jauh. Awak i langét, awak i langét. Alhamdulillah, ureueng tanyoe nyoe, mandum lagèe awak i langét cit. Bukan lé. Rupanya geubeuet-beuet lé Asiah, geukheun lé Aminah, "Bék meunan tabeuet sinyak lôn, paja sawak lôn tabungkôh bacut sinyak lôn." Geucok gak bungkôh tu, bungkôh nyang barô teubeuet. Watèe geubeuet ban geukalon muka cit, nyan keuh maka kheun nyoe, "Yoh wiladah dan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana." Watèe lahé Nabi hana meulabu ngon dara. Watèe lahé aneuk tanyoe na nyang gadôh lam dara. Seutôt lé mak bidan, "Hé, seutôt," geukheun bak ayah, "Tapeuék ié keunoe bacut. Sinyak ka lahé, tapi hana utoe lom." Bang peuék ié saboh timah, oh, han sép saboh timah, nyoe ka teubiet darah batèe. Asai teuk darah kayèe lom kadang. Akiban cit nè, ék sanio watèe. Ék sanio siram ngon sanio meureumpok aneuk miet bèk kaca kuah. Aneuk miet hana sép buleuen lahé. Nyang habéh gura geucok lé mak bidan geuteumanoe bak guha jameun, rumoh-rumoh Aceh, bak guha teumanoe. Teungoh teumanoe, teungoh pèp-pèp mak bidan. Habéh lagèe Abu Chik jih. Dho-dho lagèe dho Abu Chik, luwah dho haji main futsal. Gaki ka eu, ka eu, alah hai lam cah, oh, habéh lagèe gaki kah, lagèe pisang gureng teupèng gaki. Punyueng lagèe punyueng kah indon, oh. Keu that lipéh punyueng nyoe bagah meuting. Imak bidan. Teungoh nyan, teungoh hipang-hipang, hipang-hipang. Cuco nenek, kan gadan ilèe kan, gadoh nyan ya apa? Hipang-hipang, geuteumé cukai lam boh cidip, boh cidip. Alah, mak bidan. Oh, ya Allah, nungku meukrek-krek igoe. Teungoh geuteumanoe nyan bak geuboh sabon, ui, lheueh bak jaroe, bop, uyueb moh lom. Asèe ka iprek. Teugom lé asèe, ba plueng bak sagoe pageue keubah. Beudôh geugrob-grob mak bidan, alah, lam cah, oh, aneuk keuh ka iba plueng lé asèe. Tacok tu dudoe ba bak Polydex suntik rabies anti anjing gila. Azan hana meuteumé deungoe. Watèe rayeuk dudoe geujok bak sikula. Kon salah bak sikula. Bak beuet hana geujok meulimong. Peusigoe hana. Dayah sampai rumoh hana geujok. SMP, SMA, kuliah ju, ju sampai jeuet keu pejabat. Watèe jeuet keu pejabat, jipimpin di Aceh nyoe, akai meuhut-hut. Padahai ipeungeut masyarakat geutanyoe jai, kiban ipeungeut cit teuma na sekam. Kemah apa nyoe contoh. Oh, pandai na kejadian. Nyan, bukai lé. Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi tanyoe hana meulabu ngon darah. Teungoh geumat Nabi geutanyoe nyan, geubeudôh malaikat, malaikat cit ka geutreun. Geucok lé malaikat Nabi tanyoe, meugeuba plueng-ba plueng tu. Geuba plueng nyan ka geujak plueng-plueng bak jalan tu. Geucok geuba Nabi tanyoe, ho geuba geupeuék u udara ilèe phon, u ateueh, u angkasa. Keupeue? Jak peugah bak cicém deungon ipo. Cicém, Muhammad ka lahé, Muhammad. Cicém nyang na di angkasa jikupruek-kupruek sayu. Geucok Nabi tanyoe geuba u laôt. Kon mancing mania bèk salah. Kon manoe laôt, peucit jak peugah pengumuman lam laôt. Wahai peue mantong binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé. Nyoe ubena soe laôt jiteumeugom ju laôt. Dudoe geucok Nabi geutanyoe geuba u lauteun rimba. Jak peugah pengumuman lom, wahai binatang lauteun, bak kayèe, bak lat, batat, kayèe, batèe, cangguek, purèe, iték, angsa, mandum, Muhammad ka lahé. Nyan, ubena bak kayèe sujud, binatang-binatang sujud. Nyoe keuh nyang geujanji lé Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali meunjadi rahmat seukalian alam. Ubena bak kayèe sujud, binatang sujud, nyang hana sujud dua macam, bui ngon asèe. Dua boh binatang nyoe hana sujud, nyang laén partai dua boh. Nyang keujeuet, mulod nyoe hana mandum ureueng setuju. Watèe geupakat lé geuchik, pakat ketua pemuda, peutasi leumom dua boh kali nyoe, setuju, setuju. Keunong péng 200 ribèe. Oke, setuju. Na dua droe lam kawan geuapi-api ulèe. Jak boh-boh péng. Ya, na dua. Partai blah radeh. Hana geuteubiet péng ka keutan, hana geujak bak mulod ka keutan, keupeue geujak peugah bak gob, hanjeuet jak ureueng Allah, ya Allah, meuringati lahé Nabi, hana lam Quran sabe-sabe. Nyan alasan jak lét ma neujak lé. Ubena ulama di Aceh ka abéh ka ureueng mulod, igat nyan mantong hanjeuet jak ureueng Allah, bid'ah. Ka neujak u laôt keudéh adu. Maka malam nyoe, nyoe hadir geutanyoe, nyoe tujuan geutanyoe, tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Rupanya uroe lahé Nabi, Nabi paleng mulia, maka uroe lahé Nabi uroe paleng mulia. Mudah-mudahan ureueng nyang peurayeuk uroe lahé Nabi nyoe juga ureueng nyang mulia, beugeupeusapat ngon makhluk nyang paleng mulia, itulah Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bertempat bak tempat nyang mulia dalam syuruga. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa jeuem poh 12 lewat 7 menit waktu Indonesia bahagian peuet. Sebagai penutup, tanyoe ahli sunnah wal jamaah, di teungoh malam nyang teungoh malam nyoe dak basa cok uroe nyoe ka cok uroe timang, paih mata uroe meunyoe beu uroe paih ya teuh ulèe teuh. Ha, mudah-mudahan doa geutanyoe geutueng lé Allah. Ha, sama-sama tabeuet jaroe tameudoa. Jumlah seudeukah mandum 1.260.000 rupiah. 1.260.000 rupiah. Ha, neubeuet jaroe mandum nyan. Kadang na aliran laén lam kawan nyang hanjeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وسلم أهل بلد فلسطين من القوم الكافرين. سلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم الظالمين. سلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم المرتدين. ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh. Oke, maaf. Akhirul kalam. أوصيكم بنفسي وتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.